วัสดีครับผมลืมเปลี่ยนหน้าปกแหละหน้าปกมันเปลี่ยนไม่ทันแล้วมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้เลยอ่ะช่างมันนะครับเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับวันนี้จะเป็นวันที่เราจะไปเจอกับบอสอึ่งอ่างที่หลายคนบอกว่าอยากเห็นผมสู้นะครับซึ่งผมก็รู้ว่ามันจะต้องยากมากๆแต่เราก็จะสู้ด้วยทีมนี้แหละจนกว่าจะชนะถ้าไม่ชนะเดี๋ยวคิดอีกทีระหว่างรอคนดูนะครับผมต้องไปทำคำขอ4อันให้ผ่านนะครับเราก็จะได้กุญแจของวันนี้มา Star Wars เหรอชอบ Stormtrooper ครับ Stormtrooper น่ารักถ้าไม่ชนะแบบไม่ชนะจริงๆแบบสู้ไม่ได้เลยจะต้องคิดอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงนะครับคือผมเข้าใจแมคานิกมันว่าแบบต้องมีโล่เราจะไม่โดนดาเมจที่มันเป็นดอทใช่ไหมแต่เราจะใช้ทีมนี้ซึ่งไม่มีโล่นะครับมันมีคนทำโนนดาเมจได้ครับแต่เขาไม่ได้เล่นวันแรกใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ไอเทมน้อยแบบเราด้วยใช่ไหมล่ะคิดดูดิผมตีลูกจ็อกยังนานขนาดนี้ตีบอสจะขนาดไหนใช่ถึงไอเทมจะน้อยแต่สู้นะเว้ยคือไอเทมผมน้อยขนาดที่แบบจะทำเควสเดลี่เมื่อวานเนี่ยผมต้องกินบัฟแล้วครับผมตีบอลลูนไม่ทันเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องเป็นการตีบอสที่เราตายก่อนแน่ๆนะแต่ว่าเดี๋ยวก็รู้ครับเหมือนเดิมสูตรเดิม learning by dying นะครับไหนวะอันที่2จริงๆใจผมยังไม่อยากจะทำอะไรต่อเลยจนกว่าจะได้แบ็กซอร์ดด้วยซ้ำเพราะว่าดาบที่ใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นโปรโตไทป์ที่ผมรู้สึกว่าไม่อยากจะปั้นต่อดาเมจมันก็เลยไม่เพิ่มนะครับไอตัวเมนคาแรคเตอร์ไม่เพิ่มมาพักหนึ่งละอยู่นู่น
จะต้องรอลุ้นครับว่าจะยากแค่ไหนผมก็หวังว่ามันจะไม่ยากมากเพราะว่าการเสียเลือดเรื่อยๆนี่คือเพื่อนตอนที่ผมคุยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนผมเขาน่าจะยังไม่ตันแต่ก็เกิน55ไปแล้วนะครับแล้วเขารู้สึกว่ามันตีแรงผมก็เลยไม่รู้ว่าของผมมันจะตีแรงแค่ไหนเพราะว่าผมต่ำกว่าแต่ผมก็มีไอเทมน้อยมากด้วยเช่นกันนะครับก็จะคำนวณยากรอบนี้ผมก็ลุ้นๆเหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหมนะแต่ว่าตอนที่สู้กับซิงโนล่าก็อยู่ในสภาพที่แย่มากเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าผมจะรู้สึกว่าซิงโนล่าน่าจะง่ายกว่าแต่ก็การผ่านซิงโนล่ามาได้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นโอกาสที่จะสู้ตัวยากๆได้นะผมจะได้จริงไหมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นเอา Let's get down to business. How's this? Lightning slash! To ashes! Hurry. Fine. Back off! To the fiery height. สวัสดีครับเหรอไม่ยากเลยเหรอทำไมมันเสียงสูงอะน่ากลัวจังเป็นบอสที่รู้สึกว่าก่อนสู้แล้วกลัวนะครับตัวนี้ตอนสู้กับไรเดนยังรู้สึกว่าน่าจะสนุกแต่ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะยากนะ Take this! My lucky day. Take this! Lightning slash! Power that isn't touched on! Let's dance! To the fairy. Oh, hi. To the fairy. Lightning slash! Cheap tricks. This is long overdue. Born of ice and frost. Back off! Could go. Like this. ใช่ผมรู้มันจะต้องยากมากเพราะว่าผมจะไม่เอาโล่ไปนะครับโอ้ตีบอลลูนแล้วเหรอเอาก่อนเล่นตีบอลลูนแล้วก็ดาเมจไม่พอนะครับสุดท้ายต้องใช้ยาบัฟ Lightning slash! To ashes!
รอบนี้ง่ายเว้ยหมดแล้วเนาะ4 ครั้งผมคงไม่พยายามใช้ธนูเท่าไหร่ครับคือถ้าหากว่าเราใช้คือถ้าหากว่าเราบอกว่าเราจะเล่นแบบตีธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าเราใช้ธนูเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าได้เรียนรู้มุมเซตอะไรขึ้นมาเพราะว่าเราไอ้ความที่เราไม่จำเป็นต้องหลบอะมันทำให้เราไม่ต้องรู้มุมเซตก็ได้นะครับ Add Astra. เพราะงั้นก็จะยิงเฉพาะในจังหวะที่รู้สึกว่าเข้าใกล้ไม่ได้จริงๆถ้าเข้าใกล้ได้ก็จะเข้านะ Thank you for completing. Add Astra at. Something that catches your eye. สวัสดีครับมาไปเล่นในเรื่องของจงลี่กันบทแห่งอดีตการฉากที่1อันนี้โอ้กลางทะเลการยูผมยังไม่มีของเลยอ่ะคือพอผมรู้ว่าบอสตัวต่อไปที่ต้องเจอเนี่ยมันทำให้เราเสียเลือดเรื่อยๆผมก็เลยไปใช้เวลากับฮิลเลอร์นะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวละครที่ไม่มีของแบบไม่มีของเลยจริงๆก็คือการยูนั่นแหละเราสามารถไปที่นั่นได้ยังไงอ๋อเรือเอ๊ะเรือเหรอเราไม่มีเลือกเรือแถวนี้อะว่ายน้ำไปมันจะถึงปะไม่รู้ถึงไหมนะครับเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราขึ้นที่สูงแล้วบินไปน่าจะเอาไว้ใบเรือนี้แล้วกันเหรอมีคนขับเรือเหรอไม่รู้คนไหนอ่ะผมปีนเลยแล้วกันใช่มันดูไกลนะดูจากแผนที่มันดูไกลนะมันปีนขึ้นทางไหนวะโอเคไม่ไกลเท่าไหร่มั้งไม่ไกลแหละสักพักก็จมน้ำตายอยู่แถวนี้นะครับขึ้นทางไหนอ่ะ
ไม่กล้าโดดเลยโดดแล้วเดี๋ยวสตามิน่ากันไม่พอนะกลัวนับพลาดแบบนี้ก็ได้เหรอขึ้นเรือมาก่อนแล้วหาบัตรเชิญทีหลังOh, I didn't think I would see you here. ทำไมเควสนี้เดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็ไม่พลาด Are วะ these two your friends? Yes, we had the fortune of meeting not too long ago. They are quite a knowledgeable traveler. We were just discussing the history of Rex Lapis. Would you like to listen? This, good sir, seems not to appreciate the almighty power of the Lord of Geo. As a professional archaeologist, I'm inclined to correct some of his... We are discussing the whereabouts of the first Mora. โมล่าเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ The first Mora? As everyone knows, the Lord of Geo taught the ancient people of Liyue the craft of smelting, creating goods that allowed them to develop trade with the early nations of that time. Today, Liyue holds the sole right to cast Mora in the entire continent of Tivat. The world's very first... According to my research, as well as my own hypothesis, I believe that this coin of unique historic... For example, perhaps the Qixing who control the Liyue use it in some kind of unknown ceremony they hold when they come to power. No. My research indicates that the Mora is a catalyst. This we all know. Even today, Mora is used in the mystic arts for its เนี่ย curious ประโยคนี้โคตรชัดนะครับที่เราเคยคุยกัน enhancement. มันใช้เป็นตัวเร่งนะครับตัวกระตุ้น The world's first Mora would no doubt possess the strongest power. My next historical treatise will boldly expound on the newest findings from my intense decade-long research. That is, that the Lord of Geo used this original Mora as a catalyst. A dagger and a sword? Well, buy the book when it comes out to read the full story. For now, I will only reveal this. I can't say I agree. Let us not speak of the authenticity of the dagger and sword first. But Mora and money came about simply because they are a convenient measure of a contract. Rex Lapis just meant for Mora to serve as a catalyst for people to exchange and trade. The world's first Mora is probably just an ordinary coin created by Rex Lapis. I think that Mr. Hansua's หมายความว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้ reasonable. โมล่ามีพลังใน Mr. การ Zhongli's เป็น argument, on the ตัว other กระตุ้น hand, เหรอ lacks any คือตั้งใจ evidence. สร้างมาเป็นค่าเงิน You แต่ so ว่า easily dismiss the Lord มัน of ดันใช้ทำอะไร Geo's ได้มากกว่านั้นนะครับ profound แล้วก็แค่เป็น foresight. เทคโนโลยีที่เขาใช้กัน No, I am not debating right or wrong. I am simply stating. Enough! Do you think you understand the Lord of Geo more than me? I know but little about history, and I wouldn't dare to brag. But discussion is meaningless if everyone has the same opinion, no? Well then, answer me this. Long ago, when Liyue Harbor was being constructed, the Lord of Geo taught the people how to build houses. The model home he used to teach them was completely... That is correct, indeed. Okay, then tell me. Why would the Lord of Geo do something so extravagant if not because of the mystical power that Mora contains? There's a simple explanation, really. To the god of wealth and commerce, what material is easier to get? I mean, I am talking about Rex Lapis.
Excuse me, sir. I have some questions about archaeology. Can we find somewhere quiet to chat? Oh, it's no problem at all. But may my friend accompany us? Perhaps they could be of some help. Of course. They can come if that's what pleases you, sir. บทแห่งดอกเกลือ เรานี่แหละจะเป็นราชาแห่งเกลือให้ได้เลยนะ อ๋อ มองนิดนึงอ่ะไม่ถึง Is this an answer from this มัน world? นั่นไง เราสามารถไม่แฮะเฮ้ย ได้ว่ะ Life is short, so eat, drink, and be merry. What I'm about to say is a bit disrespectful of the Lord of Geo and would draw a lot of angry looks. So it's best to discuss this somewhere quiet. Your argument just now exhibited acuteness of speech and thought. Most importantly, you don't fall for the boat. So I have a question for you. Perhaps you will answer differently from other scholars. Do you think that all the gods that the Geo Archon killed? Let's not analyze it in terms of good versus evil. Rex Lapis placed great importance on the integrity of Right! The Lord of Geo wouldn't kill the innocent. But when I was doing some research, I learned about the legend of the god of salt. เฮ้ย พูดถึงเราอย่างนั้นเหรอ The god of salt, Havria, was a very kind god, but she encountered Morax one day in battle. จากตำนานแล้วช่างเหมาะจะเป็นทาวเวลเลอร์จริง Morax used a rather underhanded trick to assassinate her. What? No way! This bit of history is a long story. But you Don't worry, please tell me what you know. This event, I've already searched for answers for a long time. No, it's just... ไอ้คนไม่น่าไว้ใจนี่ Mr. Zhongli, I've been looking for you. ไอ้พวกทุย Ah, so you're over here all this time. Put down your weapon and stay back. Otherwise, ทำไมน้องทำหน้าง่วงจัง Paimon's reporting. First of all, I'm not holding a weapon. There's no need to overreact now. I'm simply an archaeological researcher from สวัสดีคนดูด้วยครับ Not... The Fatui say that every time. But this time, I registered with the Liyue Ministry of Civil Affairs. I could show you the official documentation if you want to see it. I will be conducting an archaeological survey here, the results of which will all be shared with the ministry. I heard that Wangsheng Funeral Parlor had a consultant named Zhang Li, with immense knowledge of ancient history and archaeology. So I paid... So you mean to say that this is work for the Wangsheng Funeral Parlor, yes? Well, since it's work, I don't have a choice. A consultant of the Wangsheng Funeral Parlor must respect their duty. Of course you would be such a reasonable man. Well then, let's head out now. Wait, if you are studying archaeology, can I go too? I am also a scholar. That will give us a chance to อยากรู้อยาก continue เห็นแห the ละ topic we were just discussing. Oh, and you should tag along too. This experience may be of help to you on your future adventure. It is a story from before the rise of the Seven. Although the god of salt has already perished, it will still be a meaningful experience for your journey. Wait. This is an archaeological expedition, not a tour group. But this friend of mine has a treasure-finding talent, surpassed by no... Oh? What talent? If my friend espies a treasure chest, they will absolutely find a way to open it. เอาผมตาถั่วกวันนั้นเยอะเลยครับ Hey, Paimon's good at that too. แต่ว่าในภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเมื่อกี้ไม่ตรงกันนะ ในภาษาอังกฤษบอกว่าความสามารถของเราคือถ้าหากว่าเจอสมบัติที่ล็อกอยู่จะเปิดได้เสมอนะครับก็คือเก่งพัซเซิลนั่นแหละ Well, that is quite enticing. All right then. Well, let's go. There's no time to waste.
When the overlord of the vortex was crushed by the Jade Chamber recently, perhaps something of interest was washed ashore. An ancient artifact would be good. Traces of ancient activity would be great. But a piece of the god's limb would be even better. Who knows what surprises... กลับขึ้นฝั่งกันเถอะ This place looks so ordinary. Can we really find anything? Huh? I don't mean the scenery, but rather that there should be something out of the ordinary. A big battle did... Guyan Stone Forest is actually the perfect place to be, if you wish to learn about the gods or the history. Legend has it that Rex Lapis threw spears made of large rock into the sea here. After many years of wind erosion, those stone spears have turned into the unique rock formations we see now. These mountains were the Lord of Geo's weapons? What we see now is just the part of them that remains. The stone spears hurled by Rex Lapis. ก็อาจจะใช่ครับในภาษาไทยอาจจะตรงกับภาษาจีนที่เป็นต้นฉบับนะ both in number and in แต่ size. ว่าผมเช็คภาษาจีนไม่ได้ไง But due to the different angles they landed at, their large centers of mass, erosion by seawater, and years of gravity, many of them have been completely... So besides wind erosion, the initial collapsing of the stone spears also played a... Well, a god able to fight one so powerful as Rex Lapis was... Indeed. This is where the value lies in research at Guyan Stone. Most of the objects from that time were lost to the sea. But the gigantic waves created by the overlord of the vortex have given those sunken objects a chance. So you're saying that if we look carefully, we'll be able to get very, very rich... rich with archaeological... อยากได้เงิน Since แหละ we brought so many people, I think it would be best to split up... Okay then. I will go with my friend here. Although I have a smattering of knowledge in various disciplines. Huh? Me? What's the matter? This is your profession. Why are you so... I get it. I'll escort... Okay. If we find anything valuable or rare, let's meet on the shore opposite. ได้ The ancient อยากได้เงิน god แหละ probably left behind lots of elemental marks. Following them should make our search much easier. Well, go ahead then. Use your elemental sight to look for any marks. Take this! Lightning slash! Let the show begin. Go, Barbara, go! Back off! Lightning slash! Power that ended high shot! No touching. Let's dance.
นี่คือถ้าเปิดกล่องไปเรื่อยๆ Stone เหรอ Forest is a place where a god was defeated, and its remnants still affect the area to this day. Ah, ไม่โดนว่ะ Bellowing thunder! Let the show begin. Yeah. เอ๊ะมันควรจะมีอะไรอยู่ที่นี่ปะผมพยายามเอาท่าสายฟ้ามาเล่นเพราะว่าเวลาตีบอสท่าสายฟ้าจะทำได้ดีกว่าทัดลมมันมีไว้ตีหมู่ไงแต่ว่าบอสมันมาตัวเดียวนะครับสกิลก็จะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่ายังปั้นตัวสายฟ้าไม่ถึงไหนเลยอะ Take this! All hail! Lightning slash! Thunderclap! Hi. Hi. To ashes! ผมใช้ธาตุหินแล้วผมไม่เคยชอบมันเลยเวลาเราเล่นนะครับคือธาตุหินน่ะเวลาใช้สกิลใช่ไหมมันจะเรียกไอ้ก้อนลูกชิ้นลงมาครับใส่หัวมอนที่เป็นเป้าหมายเนาะมันก็จะเล็งออโต้ให้แต่ว่าทีนี้เนี่ยเวลามอนมากระเด็นน่ะบางทีอ่ะมันจะขึ้นไปอยู่บนไอ้ก้อนๆนั่นแหละแล้วผมบ่นตลอดเลยว่าผมไม่ชอบพื้นต่างระดับใช่ไหมล่ะแล้วไอ้เนี่ยมันกลายเป็นแบบตลอดเวลาครับก็เลยไม่เอา Take this! เล็งได้แต่มันช้าครับเราไม่ได้แบบคือเวลาจังหวะไฟเร็วๆมันเล็งไม่ได้อะก็ต้องกดออโต้ครับถ้าถึงจะเล็งได้ก็เหอะเราก็ยังดูยากว่าแบบมันจะกระเด็นไปทางไหนอะนะ See that object in the center? Perhaps it emits the remnant strength of the god. That would certainly attract them. But the hydromimic monsters. I have a contract. I must put my personal feelings aside. Go ahead. Defeat them and recover the relic. This is long overdue. No touching. ใช่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือสกิลของเราเองนะครับเพราะผมใช้ธาตุดินน่ะแม้แต่ลูกจ็อกธรรมดาผมก็ยังว่ายากครับ It's just a stone slab, but its design is quite unique.
This should be enough to garner some information. Let's head back. ใช่ มันแรงแหละ แต่มันควบคุมยากครับ ถ้าหากว่าผมใช้การยูเป็นดาเมจดีๆได้ก็อาจจะโอเคก็ได้นะ คือแบบพอมายืนข้างบนก็ธนูได้ยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการยูเรายังไม่ได้ปั้นเลยทุกวันนี้การยูคือมีเอาไว้ทำเควสอย่างเดียว เวลาแบบ We all ต้อ have ง our เล็ง areas ต้องอะไร of expertise. I already tried very hard to explain. Oh, stop arguing! What in the world happened? สกิลอันติผมไม่ค่อยมีปัญหากับมัน คืออย่างน้อยมันจะไม่ได้อยู่ติดตัวเรามากขนาดนั้นนะครับ doesn't even know anything about the surrounding ruins. I even know more than her. She left me to rely solely on guessing, I mean experience, to find anything valuable to take back. Ugh, what a waste of time. ไฟฟ้าเล่นง่ายครับ ถ้าพูดถึงใช้งานง่ายแบบอเนกประสงค์นะถ้าไฟฟ้าใช้ง่ายสุด Is that so strange? ถ้าพูดถึงการโจมตีกว้างๆฆ่าลูกน้องธาตุลมดีสุด เป็นธาตุดินมันออกจะมันก็เป็นตัวทำดาเมจนะ แต่ว่ามันนั่นแหละพอมันโดนแล้วมันกระเด็นครับแล้วพอมันไปติดอยู่ข้างบนโอ่งแล้วมันเล่นยาก And you kept asking about how much Mora everything is worth. Can the value of relics only be measured in Mora? I mean, isn't measuring their value in Mora the easiest way? This also matches the traditions of Liyue, does it not? Now, อันติธาตุลมจะใช้ง่ายถ้าหากว่าเราตั้งใจใช้กับพวกตัวเล็กนะ we were able to bring back some intriguing objects. Let's. Oh, what a shame. ธาตุไฟฟ้ามันแบตเตอรี่อยู่แล้วครับมันไม่ค่อยเน้นทำดาเมจหรอกแต่ว่าเป็นแบตเตอรี่ก็ดีครับ They have nothing to do with the god besides being in the vicinity at the time. The stone slab we found, however, has a mysterious pattern and faint aura of divine power. Quick, give it to me. At least we didn't come for nothing. The power of the... Oh, but these other objects are certainly worth a little something, right? It should be enough to cover the cost of hiring you. It's all mine. ใช่ไหมเวลาใช้โอ่งเสร็จแล้วมันขึ้นไปอยู่บนโอ่งนี่แบบแล้วตัวดาเมจเรามันเป็นตัวประชิดนะครับ Not at all. My quest to uncover the history of the god of salt is because history can tell us about culture and beliefs. But you're just trying to use archaeology to get rich. Nonsense. I'm a professional archaeology researcher from Snezhnaya. I swear. If I'm lying, may the Lord of... Oh, by the way, you probably don't... Oh? Why is... That's not an ancient teacup. It's part of Ningguang's collection. It must have fallen here along with the Jade Chamber. So unless you want to mess with the cheesing... สวัสดีครับ I see. What... See? You do want to sell these objects. But, so what? Why can't I pursue wealth both intellectual and... All right then. No need to stay here any longer. ทางไหนง่ายกว่ากันทางนี้แล้วกันนะสวัสดีครับเพราะว่าไปช่วงก่อนหน้านี้ผมพักเกนชินไปบ้างนะครับรู้สึกอึดอัดมากวัน2วันที่ผ่านมาครับการเล่นเกนชินผมรู้สึกว่าผมกำลังติดอยู่ในช่วงวิกฤตวัยกลางเกมนะครับก็คืออยู่พ้นจากการเป็นผู้เล่นใหม่ละแต่ว่าของเอ็นเกมไม่ได้นะครับลำบากมากของที่ต้องใช้เป็นของเอ็นเกมแต่ว่าไม่มีทรัพยากรที่จะทำให้มันง่ายได้มันก็เลยวุ่นวายนิดนึงแล้วเรซิ่งก็ไม่พอของก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายจังเปิดเมืองที่เป็นอีเวนต์แล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้รีบทำเพราะว่าเวลามันเยอะนะไม่อยากจะรีบทำอะไร
เรื่องเดียวกันอย่างที่พูดเมื่อกี้เลยก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่มีทรัพยากรที่ทำให้เล่นสนุก Eyes on me. ก็เลยไม่รีบนะครับไหนๆเขาให้เวลามาก็ใช้เวลาไป Take this. Bellowing thunder! Ha! Lightning flash! Power that ended Haishan. Lightning flash! Lightning flash! Eyes on me. เรซินขึ้นเร็วหรือช้าขึ้นกับว่าตอนนั้นเราอยากได้อะไรหรือเปล่าถ้ามันมีของที่อยากได้ก็ถือว่าช้าครับแต่ถ้าไม่รู้จะใช้ทำอะไรอยู่แล้วแค่แบบฟาร์มเก็บไว้ปั้นทีมใหม่ๆที่ก็ปั้นเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค I heard that Salterai was once the home of the god of Salt's people. Therefore, ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวที่ปั้นมันแหวกแนวขนาดนั้น loads of valuable relics ตัวที่สามารถ nearby. ปั้นจนเล่นได้แล้วอะคือตัวทาวเวอร์ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ปั้นยาก According to แต่มันต้องมา legend, หาของแบบ the people of the ต้องไป god ตี of บอส Salt ธาตุน้ำกี่ครั้งต้องไปตีบอสน้ำแข็งกี่ครั้งต้องอะไรอย่างเงี้ย But this legend has been around for ages. With the countless scrap collectors and treasure แล้วแบบ hoarders in the ตีบอส area, ทีละ40วันหนึ่งมันตีได้ประมาณเท่าแบบเท่าไหร่เอง4-5 ครั้ง4เดไม่5ด้วย Oh, good. That's just great. If I knew it was picked this clean. About that, I know ตัวทาว there's เว a อร์มัน ruin ไม่ต้อง deep in ไง this มัน cave here. อย่างมากสุดก็ It's คือ related to the god of salt, ลง which ดัน is ใช่ไหม actually how the แล้วก็ area หาไอ้มวล originally คัม got ภี its ร์ name as ซึ่งมวลคัมภีร์เนี่ย Salterai. บางทีมันก็มาจากนั่นด้วยซ้ำมันก็มาจากกล่องนู้นกล่องนี้ However, ทาวเว the อร์ ruin ปั้นง่าย entrance has ตัว been อื่นนี่แหละ sealed by a mysterious ที่ทำ power. ให้เรซินไม่พอ Nobody has been able to break the seal. I found a mechanism that seemed to be related to the seal, but when I undid the mechanism, the seal wasn't affected at all. So at the moment, the seal's origin and how to break it are very important topics in my research on the god of salt. I don't know, there's no สวัสดีครับ concrete evidence, but I'm pretty sure the seal is meant to hide some kind of long-forgotten truth. The god of salt was a เอ benevolent อ god แล้วก่อนหน้า adored by นี้ the ก็จะมี people, ช่วงที่ผม not บ่น to ให้ฟัง mention ว่าแบบ powerful. ผมจะ She didn't have any kind of shameful อัพ secrets เล to เวล hide. เจ๊เปยแล้วก็แบบแล่หมดก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ยก็วุ่นวายอยู่ So, the one who wants to hide some ของ truth is Traveler very ปั้นง่ายที่สุด possibly แล้ว her killer. อันนี้หมายถึง Mora. เฉพาะเลเวลเนี่ย This doesn't sound เก็บ like something the อ๋อ Lord มันก็ of มีดอกไม้ Geo เนาะ would ที่ do, ต้อง though. ใช้เวลาหน่อยแต่ดอกไม้ก็หาไม่ได้ยากมากครับ Who cares about ดอก all ไม้สีแด that? ง It กับ sounds like countless หน้ากาก treasures of ที่ the แบบ god of salt ตี lie ไป within ก็ this ดรอปเรื่อย ruin, ๆปั้นเอา just waiting for someone to find them, right? You weren't ใช่ listening เขาก็ at ไม่ all, อยาก were ให้ you? ผู้เล่นแบบตันไวแต่ว่า Even if there's a mountain of นั่นแหละ treasures inside, เราไม่ถึงตรง nobody กลาง can เก get ม in พอดี if ที่ the แบบ seal isn't broken. ของไม่ได้หาง่ายเหมือนต้นเกมแล้ว Ah, but we หมายถึง have ว่า the มัน illustrious Mr. เขาเรียกอะไร Zhang อะ Li with us. มันไม่ใช่ของ He ต้น looks เกม like ที่ he หา knows just ง่าย about ๆ everything. A ต้องใช้ little ของท้าย seal เกม shouldn't be แต่ any ว่า trouble for him. เราก็ไม่มีทรัพยากรที่จะไปหามันนะ This seal seems to be quite ancient. Even Mr. Zhongli may not know all of its secrets. I may know something about it. What? Over the years, I've heard various rumors with bits of knowledge about seals. Although their references seem rather disorderly, they do in fact contain the secret to breaking seals. Let's go take a look at the mechanism Miss Wanyan just mentioned. ถ้าหากว่าปั้นมาแฮปปี้ก็โอเคครับ Okay, since Mr. Zhongli says ของ so, ผมอะมันมีปัญหา follow ตรง me ที่ then. ผมต้องปั้นทั้งบาบาร่าแล้วก็กันยูด้วยนะครับ ผมเลือกบาบาร่าก่อน แต่ว่าเรซินมันไม่พอที่จะแบบลงบอสเยอะขนาดนั้น ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันต้องใช้ของ8ชิ้นน่ะในของบอสนะ8ชิ้นเพื่อที่จะอัพขั้นใช่ไหมที่ผมเพิ่งผ่านไป
นั่นเท่ากับต้องตีบอส4 รอบเพื่อที่จะอัพตัวหนึ่งผมจะต้องลงบอส8 รอบซึ่ง1 วันมันลงไม่ได้อย่างนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารีบแค่ไหนถ้าหากว่าเรารีบอยู่เรซินมันก็ไม่พอหรอกครับแต่ถ้าเราไม่ได้รีบมันก็เหลือใช้แหละเพราะงั้นเวลาที่รู้สึกว่ามันให้เรซินน้อยไปแล้วเราเล่นช้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็วิธีของผมก็คือเล่นได้ช้าลง There's some ทำความเร็ว debris ให้ scattered here เท่า that กับ when put ที่เกม together, ให้มามันก็ looks จะ like they definitely had to do ไม่ with น่า the หงุดห god งิด of salt. According to the inscription on the side, if one looks from a certain angle, the secret to the mechanism will be revealed. มันให้มองจริงๆหรือว่ามันให้มองยังไงเราต้องถือกล้องไหมหรือว่าไม่เห็นมันจะตรงมันไม่ได้วะอ๋อต้องค้างด้วยโอเค See that? Although we activated the mechanism, nothing happened to the seal. เฮ้ย That's because there's actually another ระบบ mechanism that การ must be ล็อก activated. ที่จะต้องมายืนมองแล้วมันจะปลดล็อกอย่างนั้นเหรอมันปลอดภัยไหมเนี่ย Let me lead the way from here. This place seems familiar. Huh, I remember. I think there's some elemental monuments here. So you're saying they're related to all this? When I investigated the seal last time, I ใช่ had ครับ someone ถ้าหาก with a รู้สึกว่า vision เราเครียด accompany เกิน me. ไปกับการที่ทรัพยากรไม่พอบางทีก็ต้องเล่นให้ช้าลง But when we lit up all the elemental ต้องรีบให้น้อย monuments, ลง nothing happened. That's because you don't just need to activate them at the same time, but in a certain order. The secret to this puzzle is hidden in the legends about the Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingse in the north. All desolate and devoid of life. To the north, to the east. Do the people of Liyue always talk in riddles? I think I've heard the same. Certainly you have. And the contents of to provide a haven for her people, whose lives had been ravaged by the Archon War. This benevolent god searched all ทำไม across เทพแห่งเกลือ Liyue. ถึงฟังดูเป็นคนดี แต่ว่าโดนจงลี่ฆ่าตาย At that time, with the chaotic fires of war engulfing the land, and that haven she eventually found is right here. How sad then. In the end, this peaceful place was destroyed by Morax. Okay, enough with these ancient stories. Now that we have the clue, hurry up and break the seal. Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingse in the north. With this clue, you should be able to solve the puzzle. Lightning flash! Let's dance. Back off! เอ๊ะจำถูกปะวะ Lightning flash! อ๋อกู
คูลดาวน์เท่ากันเลยรอแล้วกันนะ Look! The seal really was broken! Mr. Zhongli is indeed quite remarkable. It was nothing, really. Now, it's time that people learn the hidden truth lost to time. Leave it to me. ต้องผ่านอยู่แล้วคำใบ้มันชัดถ้าไม่จำผิดนะเมื่อกี้นี่งงๆเหมือนกันเว้ยเราลงซ้ายหรือขวาก่อนวะ Beautiful treasures. สิ่งที่ยากในเกนชินผมว่าน่าจะเป็นการปั้นตัวละครนี่แหละปั้นตัวละครในที่นี้คือเราต้องหาอาร์ติแฟกต์ที่แบบออฟตรงใช่ไหมออฟหลักออฟรองต้องหาไอ้ไบมอนเจมมาเปิดกาชาให้ได้ตัวซ้ำอะไรอย่างเงี้ยยากจังเฮ้ยมัวแต่คุยเดี๋ยวจมน้ำตายยิ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากได้จีนแปลว่าผมจะต้องหาตัวละครที่ไม่เลดอัพ Before entering the ruin, ซ้ำกัน I have a 6 ตัว proposal that will help us เพื่อ prevent ที่ the จะ kind of ให้มัน senseless เก่งที่สุด argument ที่จะ between เก่ง you ได้ two นะครับ that we saw at นี่ยังไม่ได้พูดถึง Moonstone ไอเทม Forest. เลยนะเฉพาะตัวละครอย่างเดียวนะแค่คิดก็ยากแล้วอะ Okay. What is it? I propose you two agree upon a contract, stipulating that we alternate who gets claim to each treasure. To show my sincerity, I won't be taking any treasure. This will just be between you all. Hey! Don't pass an opportunity like I don't agree. I mean, you want me to split the treasure with this amateur? I don't agree either. He will only defile the precious ทำไม relics ตรงนี้ left ปล่อยมันตีกัน behind by วะ the god of salt. I can't accept this. Well then, if the contract is not agreed upon, I will no longer serve. You will have to rely on your own experience to find whatever treasures are. You have the audacity to demand this. Okay then. If you want me to agree upon this contract, so be. If we discover the truth behind the god of salt, you must judge it fairly, even if the truth harms Morax's image. I can accept this arrangement. Well then, let's go. ผมว่า 40 มันก็ไม่ได้ถึงกับเก่งแต่มันก็เล่นได้ครับผมได้คำแนะนำเยอะมากว่าแบบตัวนั้นตัวนี้ถ้าจะเล่นนะต้อง C เท่านั้น C เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าจริงๆ 40 มันก็เล่นได้ครับแค่มันก็ธรรมดาที่มันจะไม่เก่งเท่า 46บอกว่า ก็เป็นปกตินะครับก็ต้องทำใจยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นออกมาแล้วแบบดูเฟี้ยวฟ้าวเท่ากับที่เราเห็นคนอื่นเล่นใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยใช่มันแค่ไม่ใช่เก่งสุดที่มันจะเก่งได้แต่ว่ามันเล่นได้แหละมันไม่ใช่ว่าแบบตัวละคร C0 จะกดสกิลอันติไม่ได้หรืออะไรอย่างนั้นซะหน่อยมันก็ยังใช้คอมโบเดิมได้เพียงแต่ว่า
ก็ไม่เก่งเท่าตัวหลักอาจจะขาดพาสซีฟบางอย่างไปหรือว่าเวลาอัพนู่นนับนี่ก็จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวไหนเป็นยังไงนะตัวเดียวของผมที่มีซีสูงกว่าชาวบ้านก็คือทเวลเลอร์เพราะว่าผมไม่ได้เปิดกาชานะเฮ้ยอยู่ๆแกก็วิ่งหนีไปแบบนี้ไม่ได้นะเปลืองนะเนี่ยดูมันขึ้นเขาไปเลยแบบนี้ก็ได้เหรอวะมันเข้าทางไหนนะจริงๆมันต้องอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่าวะแล้วเราก็ดันวาร์ปออกมาผมไม่ได้ไล่มันออกมาไกลด้วยมันมาเองเมื่อกี้อ่ะมันออกมาไกลเองแล้วพอเราตามมามันก็บอกว่าไกลเกินไปกลับดีกว่าโคตรแย่ตัวผู้ชายยังไงเดี๋ยวสุดท้ายคงได้เล่นบ้างอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ใจผมอยากปั้นตัวละครผู้หญิงก่อนแต่ว่าผมจะไม่ได้เปิดกาชาตัวผู้ชายเลยเพราะฉะนั้นจะคาดหวังไม่ค่อยได้แต่ก็จะมีทีมคอนเซปต์ที่ผมจะใส่หมดทั้งตัวละครชายตัวละครหญิงนะแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ Are these statues? No. These are people. เฮ้ยเรามีจงรี่เล่นนั่นแหละทุกคน They were probably followers of the god of salt. How did they become this way? What in the world is hidden deep in this ruin? เฮ้ยอย่าวับใจความสามารถของไอ้เสานี้เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรคือถ้ามันอยู่ผมไม่โดนดาเมจอย่างนี้หรอหรือว่าผมแค่ไม่โดนน็อกแบ็กเฉยLook at this. It's filled halfway with salt. Just looks like a fancy salt holder. Seems like the god of salt was a god lacking in treasures. According to my knowledge, it's no เป็น ordinary กระสุนที่จ vessel. นกรอบนะครับ Although it is only half full, it is also forever half full. What? You're saying that even if I pour the salt out, the amount inside won't change? Exactly. Able to produce endless salt. เกลือที่ไม่มีบนหมด The นั่นมัน god เกลือ of ของเรา salt นี่เอง is powerful indeed. Finally, after all that effort, I've found precious treasure. I claim this as mine. เป็นโถที่ถูกเติมเกลือทุก20 วัน I just need to pour the endless salt into 1,000 or 10,000 bags. Hey, how can you use a relic? If Mr. Clement wants this salt chalice, then the next object we find will belong to Miss Wanyan, according to the contract agreed upon.
เขาเป็นเทพอสูรไง as we agreed. ใช่ไหมเป็นเทพ But อสู how ร can เนาะ anything be worth more than this rare find? Since we have a contract, เป็น all disease ขี้โกง it's จัง no use for me to fight with him. Then let's move on, shall we? .ต้องแบบนี้ใช่ไหมต้องมีรอบตัวถึงจะได้กรอบถูกไหม Rise! เลยว่ะโทษ Quake! เป็นจงลี่มือใหม่นะครับกาดสกิลไม่ถูกเว้ย นี่คือ Just a simple ruler. It doesn't look to be worth anything. This, ตามไม่ถึง if แน่ I remember correctly, Indeed. But the god of salt imbued it with another. When you stick this ruler in the ground, the surrounding area will become ๆโอ้ covered in ดีไว้ salt, โถเมื่อกี้มากเลย much like a ใช้ที่ rising ไหนก็ได้ tide covers the earth. The deeper it is stuck in the ground, the เหมือนเราเลย more salt will appear. ก้าวเข้าไปในเกมไหนก็ It จะมี is เกลือผุดออกมา essentially a bumper harvest of salt. What? That's even better than the salt chalice. Well then, according to our contract, the salt ruler goes to Miss Wanyan. No, unacceptable. I paid for and organized this entire expedition. Why should I get the short? And this girl has been useless. Why would she get anything? Oh boy. Here we go again. So you are saying you want to break the contract? So what if I break it? Now that I've seen how the mechanisms in this ruin work, I no longer need you. Let's not forget who hired who here. Why should I let you make the rules? Because you agreed to a contract. Rex Lapis once said, ones who break their contracts That is one of your Liyue gods. will suffer the wrath of the rock. You may find it rather unpleasant. Pay your dues. Let's เฮ้ย dance. ผิดตัว All hail. So soon. นั่นไงไม่มีของทีเดียวจะตาย Prepare yourself. Let the show begin. Hi. No escape. No touching. Leaving so soon. Prepare yourself. You can't run from death. I shall confiscate your treasure as well. You are not worthy to continue any further into the ruin. Leave this place. Oh, darn you! สุดท้ายจบดันยังไม่ได้ใช้อันตีเลย Archaeological survey. He could only pretend for so long. Hey, Paimon likes Mora. Clement's wrongdoing stemmed from greed, yes. But besides greed, when people see the object of their dreams, I think we should be honest with each other now. Huh? That in truth, not a single member of this, why do you say that? Miss, you lack even the most basic archaeological knowledge, and can recognize naught but a few simple relics.
However, you aren't interested in archaeology or relics. What you're really interested in is the god of salt. I believe those legends about the god of salt that you mentioned on the Pearl Galley are passed down between generations at Yinyuan Hall. Okay, that's enough. Sir, you are indeed a man of great knowledge and talents. I seem to have been right to seek you out once I plucked up my courage. You're right. I'm not a scholar of archaeology. I come from one of the 8 trades under the jurisdiction of the Qixing, มาเพื่อเกลือเหมือนกัน Hall of the salt industry. Our ancestors were those protected by the god of salt all those years ago, when the Archon War engulfed the land in chaos. Oh, right. Now that you mention it, During the war, Morax assassinated our god out of envy for her power. He left us alone and lost in the world. We hate him. But this is Morax's Liyue after all. So I seek proof of Morax's guilt. He has blood on his hands and cruelty. We agreed to a contract that we will face the truth head on, didn't we, Mr. Zhongli? Naturally, of course. But I must add, come with me. ใช่ท่าเตะหอกนี่เท่จริง ผมก็จำไอ้จงลี่ได้จากท่าเตะหอกนี่แหละตอนที่เห็นในเทรลเลอร์นะเพราะว่าตอนเทรลเลอร์ออกมาผมยังไม่ได้เล่นนะ Rise! Quake! Crumble! Quake! ใช่ถ้าเกลือของเราขายได้นะบอกเลยว่ารวย Schedule. Born of ice and frost. ทำไมมันไม่ลงมาวะ อย่าสงสัยว่าทำไมถึงไม่ค่อยหยิบจงลี่นะครับมันไม่คุ้นเนี่ยจริงๆทั้งไม่คุ้นเรื่องที่มีจงลี่ในทีมแล้วก็ไม่คุ้นเรื่องที่มีตัวละคร5ตัวด้วยแหละ I'll protect us. You have it. Ah, มีเพิ่มเหรอ Take this. let the show begin. Bellowing thunder. มันแค่ไม่คุ้นเฉยๆมันกดได้เลข5แต่ว่ามันก็ไกลมืออยู่นะปกติพวกเกมที่แบบ FPS ครับเราต้องกด G โยนระเบิดอะผมก็ต้องเปลี่ยนปุ่มนะรู้สึกว่ามันไกลไปหน่อย Aha! It's a broken sword. This is proof. This proves that the god of salt had to fight back against the evil Morax. But sadly, she was defeated. The power of this sword surely is much greater than that of the salt chalice and salt ruler. If we can repair the sword, then we can show the world the mighty power of the god of salt. It does look like something left behind after being defeated in battle. 2 pieces of a broken sword.
From an archaeological perspective, these are two separate relics. According to the Why? We were alternating claims to treasure, true. Yes, but the only one object per claim clause still holds เข้ม true. กับก You ฎจริ cannot ง take two relics at the same time. This logic! Zhangli, she seems like a... When there's a contract, nothing can be allowed to slide. No! If I only take one half, then it can't be repaired, and the power of the God of Salt cannot be restored. No matter what, I must be faithful to her. Even if it breaks the contract, I don't care. So you are already decided? Then there is a... Zhangli! That is to say, you consign your... That's okay. The God of Salt gave punish me however you want. Just let me take this proof of my faith. No, you can't hit her! Perhaps that punishment would be easier for her. As punishment, I will tell you the truth. Huh? The truth? You mean Yes. The truth that I am about to tell you shall be your price to pay for breaking the สวัสดีครับ contract. I'm afraid to say that the god of salt, Havria, was not the powerful god you imagine. Rather, she was a small เหมือน and เอาไอ้ weak เสาหิน god มาขี้ฟาดหน้า who yielded to all other gods. When it What? During the Archon War, the gods of this world used all their strength and cunning to vie, but Havria instead chose to flee. She thought that by giving up before a fight could start, she could save herself. However, during such a long war, there is no end to... After making countless concessions, Havria lost all of her lands, until only one small haven remained. No! In her last days, she had not even a single blade to defend her people with. Not even a single blade? This sword is not a relic belonging to the god of salt, โอ้ but is instead the murder weapon used to kill her. Murder weapon? No! That's not true! That can't be true! As I said before, I only state the facts. Preposterous! You are a ทำไม follower ค้างวะ Thorax. อย่าค้างดิ Don't try ใจ to ไม่ดี trick เลย me. สวัสดีครับ Hey! Come back! Indeed. Otherwise, why would I use the truth as punishment? Let's follow her deeper into the ruin. There, I fear, we will find something that...ทางปะวะลองทิศอีกแล้ว Are these statue thingies running? ใช่ มันกำลังหนี What will we find ahead? พอเราเข้ามาลึกๆก็เหมือนมันกำลังวิ่งหนีใช่ไหม and betrayal. ตามคัมภีร์ไบเบิลก็มีนะผู้คนที่วิ่งหนีจากการทำลายล้างแล้วก็กลายเป็นเสาเกลือ What are all these? What did they see? What did they do? What happened? Since you do not trust me, let us continue onward. That which lies beyond this door will show you all that... อ๋อทุกคนกำลังวิ่งหนีจากความเกลือใช่ไหมแย่ละเราต้องวิ่งด้วยแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีแค่วิ่งหรือว่ายกมือไหว้นะครับ This is the scene of the crime. Havria's body dissipated, leaving nothing but these traces of salt. The story continues that some among her people realized at last that this gentle... The Archon War was cruel in the extreme. Instead of consigning her... But what about these... No matter how weak the god,
The power that flows forth when those who could not flee were thus transformed. Those of her people who were untouched by this disaster left for Liyue, where they sought refuge with Rex Lapis. Their descendants feared Havria's remnants and lived in terror that she had laid upon them, and so they risked their lives to come here, to break the sword and offer up obeisances, but they need not have done so. For how could a god who had never once resisted, even till the end? Even if this is so, I can't. This must be a lie. A false history, all of it. Don't you dare try to shake my faith. Yikes. Zhongli didn't show any mercy this time either. แต่เป็นคนแบบ This is the price she must pay. เขาเรียกอะไรอะทำทุกอย่างตามเงื่อนไข I จ would not ริงๆเนี่ย call it a bad thing. Judging by how she appeared, I fear that she will struggle for a time. But even if she may not escape that struggle immediately. Indeed, in ages past, Havria's story served as a warning to me as well. ผมเล่นมาประมาณ2 อาทิตย์ได้ปะ no good. เกิน2แล้วสิผมเล่นมาประมาณวันที่2ของเดือนนี้ครับแล้วก็เพิ่งจะทำเควสแหละ So it is for Havria. And so it is for Morax also. All right then. Now, would you like to accompany me in taking a trip to Guyunstone? Huh? Treading old ground. One cannot help but be reminded of old acquaintances. เฮ้ยจมูกมันหายไปไหนเนี่ยไหนวะควรจะต้องขึ้นโชว์ไหมนะเหรอเดินเหรออ๋อเทเลพอร์ตไม่ได้เนาะยังอยู่ในนี้ลืมไปเราอยู่ดันดีกว่าไม่ใช่เดินลงมาใต้ดินตอนนี้ AR ผม40ต้นๆน่ะ42ครับตัวละครเหรอตัวละครประมาณนี้ไม่ประมาณหรอกเท่านี้อ้าวให้ไปข้างบนนู้นว่ะโอ้โหสูงริ้วปีนเหรอมาดิครับให้เขารู้ว่าเรานี่แหละ Skyrim Player นี่แหละทางขึ้นถ้ามันขึ้นได้มันคือทางขึ้นเพราะผมไม่ได้ฟาร์มครับ
ใช่พวกนายจะบอกว่านี่ไม่ใช่ทางขึ้นได้ยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ยตอนนี้ยังไม่รับแอดเพื่อนเพิ่มครับเพราะว่าให้คนดูแอดไปเยอะแล้วผมยังแอดเพื่อนที่แบบที่สนิทกันจริงๆอ่ะยังแอดไม่ครบเลย เว้นเอาไว้5 ที่เองนะครับตอนนี้น่าจะเหลือ4แล้วมั้งพักไม่ได้ตรงนี้พักได้แล้วใช่ผมไม่ได้ทำเควสอะไรนอกรอบเท่าไหร่เพราะว่าจะเอาเควสมาทำในไลฟ์นะครับถึงได้เห็นว่าทำไมถึงเพิ่งจะมาเล่นเควสนี้ก็เพราะว่าถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็จะไม่เล่นนั่นแหละเฮ้ยนี่มันของดีแต่เก็บไม่ได้ต้องรีบยืมตัวหน่อยมากไว้แล้วกันยังเดี๋ยวต้องมาร์กใหม่ Now, I mentioned before that many gods of old have been sealed beneath the Guyan stone forest. The Adepti have presently handed Liyue over to mortals, and Havria's time was even further in the past. The Salt Chat to leave them here is to let them slumber. And it is also I ended an era with my own 2 hands. I've always wanted history records, but history may be changed. This incident proved that. I need to find a better way of recording history แต่จะว่าไป in order to ตาม engraving its truth. ในเรื่องที่เล่าเมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีตรงไหนที่เล่าว่าโมแล็กซ์ฆ่าไอ้เทพเกลือเลยนะ Stone carvings were one such ancient method, but unchanging stone, immovable earth. Zhongli. Therefore, I thought of you, traveler. You are one who crosses the celestial atlas, and who passes through countless worlds. As long as a traveler like you is able to record what happened, then a backup of sorts will exist for times and tides of Teyvat. Sounds like tough work. Now then, it is time that we consigned both the Salt Chalice and Salt Ruler to the sea. Huh? Why do we need to throw them into the sea? As I said before, this is the place to which the remnants of many bygone gods are consigned. This includes Osial, Overlord of the Vortex, who Thousands of years ago, the Adepti and I fought against the turmoil that plagued every corner of this land. สรุปไม่มีใครได้อะไรไปสักอย่าง ผิดสัญญากันหมด Sealed many gods with my spears. After so long, naught but folk tales remain. Osial, you and I were foes, but our ancient grudge is but a bygone memory now. May that which Havria has left behind be yours to subsume. เมื่อกี้นายบอกว่าไอ้ไม้วัดนั่นจุ่มลงไปในอะไรก็จะมีเกลือผุดขึ้นมาใช่ไหม Departs from Liyue. ที่นายทำอยู่มันจะดีเหรอ My legacy shall now be left to those นาย who กำลัง come ทำลายระบบ after นิ to เวศหรือเป debate. ล่าเกลือในน้ำทะเลเนี่ยมันมีผลกับกระแสน้ำอุ่นน้ำเย็นนะไปจงที่2เฮ้ยพวกนายจะบอกว่าจริงๆแล้ว
ทะเลมันเป็นน้ำจืดจนกระทั่งเมื่อกี้อย่างนั้นเหรอ ใช่ครับนักวิทยาศาสตร์ไม่ผูกใจสิ่งนี้ I will remain here for a while. I fear that moments of reminiscence like this ต้องคุยก่อนเนี่ย can only grow fewer. เพราะมันไม่ใช่เควสจริงๆเขาขี้เกียจอ่านนะ We did not measure right and wrong during the days of the Archon War in the... Of course, as I am now, I will remain here for a while. Though the Salt Chalice and Salt Ruler do have power in their own right, they are nothing อะไร before นะ a แก sign. บอกว่าไอ้ไม้วัดที่จุ่มลงไปเมื่อกี้ยังมีพลังหลงเหลืออยู่อย่างนั้นเหรอที่แกโยนทะเลนะ อีเวน If a day comes when he ก่อน should หน้า recover นี้ his strength and เอาโนซิส return, ให้ฟาทุยก็ด่าไปรอบนึงแล้วนะ I believe that even so, he will be defeated once more. I will remain here for a while. That is a good question. In the past, but now. Yes. But if this journey was to your liking, why don't you come along the next time I am seeking to preserve memories of Leo's past? อ่ะหมดนะครับเราไปเควสต่อไปกันดีกว่านี่ใช่แล้วเดี๋ยวพอถามว่าแบบเอ๊ะถ้าหากว่าโยนลงไปแบบนั้นจะไม่เป็นปัญหาเหรอแล้วเดี๋ยวจงลีก็จะแบบเฮ้ยปล่อยให้มนุษย์แก้ไขกันไปแล้วกันนะไอ้นี่ตัวหายนะจริงๆก่อนหน้านี้ก็ทำเศรษฐกิจพังพอคราวนี้ก็ทำระบบนิเวศพังมันกะจะให้มีใครรอดไหมเนี่ย Hi, Catherine. It's us. Any new commissions? As a matter of fact, there's one that looks perfect for you two. Uncle Dai is one of the foremen at Huishan Hall over in Liyue Harbor. He's hoping the Adventurers Guild can spare some manpower. What is it we have to do exactly? I believe you'll be looking for workers. Ooh, looking for people? Awesome! We're good at that! I have no reason to doubt your abilities. I'm sure the details can be worked out face to face. If you're willing to accept this commission, head over to the dock and talk to Uncle Dai. แล้วเดี๋ยวจงลี่จะมาตามฆ่าเราเพราะว่าเรารู้เยอะเกินไปนะเป็นพยานในทุกคดี Hey, are you Uncle Dai? I am indeed. Ah, now then. You must be the adventurers assigned by the guild. Huh? How could you tell? By the clothes on your back and the look on your face. Experienced adventurers at that, I'll wager. Right again! You're pretty perceptive. In this trade, you need a sharp eye for people, not just rocks. Uncle Dai can see what you're made of from a long way off. All right, my assistant should be arriving soon, so let's just wait. Woo-woo! That's why we're here! Now there's someone else taking— Well, to tell you the truth, this is a very difficult matter. So there is some— Do you think we're not up to the job? It just occurred to me that you don't have all the facts. The incident in question happened in a mine, and it's a little out of the ordinary, to say the least. Mines are dangerous places, as I'm sure you're อย่าเรียก aware. ว่าผู้สมรู้ร่วมคิด As such, I've ให้เรียกว่า enlisted ผู้ an ถูกหลอก industry ใช้นะครับ expert to cover all contingencies. ผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งอะไรก็ตามที่จงลี่ทำมา2 รอบแล้ว Last time I checked, adventurers weren't experts in ore appraisal or geological analysis. With a professional by your side, everything should run smoothly. Besides, this guy's the best in his field. No matter the rock, he'll tell you its value to the nearest mora at a glance. I'd go as far to say that there's not a soul on Tevat that knows rocks better than him. I'd be a fool to not enlist an expert. You're a fool if you think you found Tevat's #1 Oh,
And why am I? Because Tevet's #1 rock expert happens to be a friend of ours. Ha! Didn't expect that, did you? Paimon bets Zhongli is listening to the storyteller. Let's head over. ไม่ทำสรุปครับ จริงๆแค่คุยในเรื่องเกมนี้เฉยๆบางทีผมยังกลัวเลยว่าจะทะเลาะกันหรือเปล่า ไม่กล้าครับไม่เอาไม่เสี่ยง In our last tale, Rex Lapis. Zhongli, there you are. ชอบมาฟังเรื่องตัวเองนะ Oh. Here for a few tales. I didn't know you two were connoisseurs. Oh, no, we're here for you. Do you have time? Ah, something I'm rarely short of. We need someone who understands geology and ore. Someone who understands geology and ore. แต่เรื่องทะเลมันต้องไปปรึกษามันนะ Take a look around. Is there anyone in Tevat more qualified? The requester claims to have enlisted อยากพูดถึงเนื้อเรื่อง #1 แต่ว่า rock ไม่ expert, กล้า but ครับ Paimon doesn't believe a word ขี้เกียจ of it. รับมือกับดราม่า รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้สงบสุขดีอยู่แล้ว You appear to have taken his claim quite personally on my... Oh, no. It's just... Uncle Dai doesn't know Paimon just wants to enlighten... I see. Really? But I should inform you that despite my expertise, I cannot... We are at all times adrift in a sea of learning. New knowledge should be welcomed with open ครับ arms. ไปเจอกัน Still, I imagine I will be... Stop being so modest. Well, we got him. Let's head back to Uncle... To our success. ก็จงลี่มันชอบทำตัวอย่างนี้อ่ะ Uncle Dai, we're back. คืออันนี้ขอย้อนไปหน่อยนึงแล้วกันคราวก่อนที่เราคุยกันเยอะๆใช่ไหมไอ้เรื่องค่าเงินมอล่าครับคือผมก็หลังจากที่ปิดไลฟ์ผมก็ไปอ่านเพิ่มว่าแบบโดยคำมันจริงๆมันใช้คำว่าอะไรเขาเขียนชัดเจนว่าการที่จะสร้างมอล่าได้นะมันต้องใช้พลังของเทพแห่งหินไม่ใช่ว่ามีพลังธาตุหินก็สามารถสร้างได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่แบบหนิงกวงจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยผมยังปัดตกอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะผมแค่ปัดตกไปเพราะว่ามันไม่ตรงกับบทที่เขาใช้ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยตรงลี่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเทพแล้วเพราะว่าไม่มีโนซิสหมายความว่าโนซิสเนี่ยเป็นเหมือนตราสัญลักษณ์ว่าคนนี้นะคือเทพแห่งหินนะถ้าหากว่าจงลี่ไม่มีโนซิสก็จะไม่สามารถสร้างโมล่าได้เหมือนกันแล้วมันก็เอาโนซิสเนี่ยไปให้กับฟาทุยที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนเลว very good แล้วพอมาวันนี้มันก็เจอไอ้แท่งวัดที่จุ่มไปในอะไรแล้วจะเป็นเกลือรู้ว่ามีพลังอยู่แต่โยนลงทะเล very good นี่คือจงลี่ที่ผมเห็นอยู่นะ Oh, and this must be the friend you spoke of? Yep. Paimon doesn't know who your rock expert is, but he's got nothing on our guy. Let's not get ahead of ourselves. Still, I do have a claim to some experience in this field. Uh-huh, so you say. Wait till my guy gets here, then we'll see. It's no use me singing his praises. You'll have to see for yourselves. Is this the place? เฮ้ยมันตัวประกอบหนึ่ง Speak of the devil. Allow me to introduce my assistant, Kun-jun. Young Kun, these are 2 adventurers assigned to us. And as for this gentleman... Huh? Wangsheng Funeral Parlor's consultant. Mr. Zhang Li. I've heard about you. ใช่ถ้าทำคลิปแนวนี้ออกมานะรับรองโดนเหยียบเพราะว่า
I had no จ idea. ริงๆก็ I'd be meeting ถือว่าเป็น you ความน่า today. ชื่นใจแหละที่แฟนๆเคนชินเหนียวแน่นมากจริงๆนะการที่เราเห็นว่าผู้เล่นเชียร์ตัวละครไหนมากจริงๆก็แปลว่าเขารักตัวละครนั้นจริงๆถูกไหมล่ะมันก็น่าดีใจในมุมหนึ่งแต่พอมันมีความเสียงแตกอะที่คนไม่ได้ไปในทางเดียวกันแรงปะทะก็จะแรงขึ้นไปด้วยนะครับก็แย่หน่อย เราก็จะพูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับ I'm sure I recognize you. Have we met at the parlor? Wait, I've never been to the parlor. Uncle Dai, aren't you gonna test them? Huh? I wouldn't know where to start. Then they can figure out a way to test each other. If Zhongli wins, he's the assistant. If Zhongli loses... never mind, Zhongli won't lose. A contest? Why, it would be my pleasure. I admire your enthusiasm, good sir. I must say, you certainly have the look of an industry expert about you. It'll be interesting to see which one of us wins. Stop talking the talk and start walking the walk. I'm just saying it like I see it. Which is, incidentally, the only skill I have worth talking about. So you're an appraiser, Mr. Kun. Well, no. Actually, I've already forgotten what I'm in Liyue Harbor for. I was standing by the side of the road one day when Uncle Dai called me over. เรื่องสัญญาของจงลี่ผมว่าต้องรอเฉลยแหละคือมันไม่มีเบาะแสอะไรให้เราเดาอะนะ He saw me holding a rock and ถ้าหาก asked ว่า me a few เราเดาตอนนี้ก็ questions. จะกลายเป็นเดาสุ่ม He seemed incredibly excited, even followed me for a while. We arranged to meet here. ทำไมก็ถึงมากับเคนชินวะ งงเลยเนี่ย Huh? How could you forget something like that? I saw him on my way over to Liyue Harbor, poring over rocks and muttering to himself. He looked to be very familiar with them. I asked him a few questions out of curiosity. To my surprise, he knew more than me, an old mining foreman. แล้ว In แบน any ไม่ไป case, he ด้วยนะ didn't ทำ have ไม any วะ pressing matters and agreed to help me. So, do you have a poor memory? Not exactly. Anyway, if it's rocks you need help with, I can most certainly lend a hand. Mr. Zhongli, what do you make of this rock? A glossy exterior, with a fissure that could only have been left in the wake of... Ah, a keen eye. It's no ordinary rough gem. Fragile surface layer, black veining. Remarkable. This rock does indeed hail from the vicinity of a volcano. I came across it in a market and snapped it straight up. The seller thought it was some leftover. Purity and geological rarity alone aren't enough to make a treasure. Some of the most precious crystals contain deposits of water or sand. In the moment of its formation, the crystal hidden within this stone shell captured a pocket of water. For water to be hidden in its depths, like a moon concealed within a mountain, reflecting shafts of daylight that make it through. Now that's a rare treasure. Such a detailed description. Almost like he saw it with his own two eyes. Say, you're not trying to hoodwink us, are you? Everything he said is true. Most crystals are born in high-temperature environments. Heat and water aren't natural bedfellows, of course, which is why crystals with water deposits are so sought after. Moreover, this particular crystal contains mountain lake water. Well, if Zhongli said so, it must be true. นี่ก็เชื่อเขาแบบ I've yet toตัวเลยเหมือนกัน encounter anyone with a judgment as shrewd as yours, Mr. Zhongli. I've seen many such stones in my time. I recognized it immediately. Of course not. I feel I've met a kindred spirit here today. I hope you will accept. Uncle Dai, it would be a mistake for Mr. Zhongli not to join us. Trust me when I say that his level of. Very well. There is strength in numbers, after all. Everyone, follow me to the chasm. ไอ้จงลี่มันเก่งขนาดนี้ There are men แล้วก็อยู่ counting เมื on อง you นี้ to ตลอด find. ทำไมถึงมีคนยังไม่รู้จักอยู่วะ
ที่เกียจสู้นะไปเลยก็ได้เนาะJust a little lightning. No need to fear it on the open ocean, so there's even less need to fear it on dry land. Whoa, this mine is huge! This is where the incident occurred. 6 days ago, a group of us left the site to attend to other matters. When we returned, the 4 men I led a team around the entire mine, but found no trace. So 4 miners have disappeared. Yes, there were 10 of us. We lost Long, Bold Sen, Brave Sen, and Mao. I worked with all of them. Workers in this trade are usually young men in the prime of their lives. Could it be that the 4 of them left for another mine? Unlikely. There's no other lodging for miles around, and we didn't pass any other mines on the way over. Huh. Such a huge Underground, overground. We left no stone unturned. We tried everything. We'll need to explore the site ourselves before extracting any... Very well. I'll wait here. Please, proceed wherever you'd like. If you come across any clue... So strange. How could the 4 of them just suddenly disappear? Did they run away from something? Let's look around first. Over here! What's this? A pile of shirts. Huh. A few everyday items. 1, 2, 3, 4. Huh. That seems right. 10. These must be spares, right? Look. The 4 of them have been gone for 6 days without a change of clothes. There's also a few handkerchiefs and some soap lying around. Oh, and some tool belts. Items for washing one's face before the dawn. So, they didn't take any... Correct. Improbable. There are 4 pickaxes missing. It seems like they had time to take their tools, but not their everyday items. Huh. Why would someone set off with their... 1, they were working close by and didn't need to move their personal effects. Or 2, they were forced to leave and had no time to think about their supplies. เฮ้ยทำไมเรื่องมาอยู่แถวนี้ Oh. แต่เสียงยังอยู่ It's certainly a possibility. ตรงนี้คือแบบต้องมองหามันไปไหนแล้วเนี่ย We'll need more clues before any further inference can be made. If they didn't leave, maybe they were made to leave. Let's make a note and let Uncle Dai know. นี่มันวิชาหยุดนิ่งไม่ไหวติ่งเคลื่อนไหวชาร์จเหมือนล่องหนนะเมื่อกี้ Kunjun, what do you have there? Oh, right on time. Did you find anything? There's a chunk of ore here. Perhaps there are clues within. Or, what does it have to do with the disappearance? Let's find out. I'll give it a try. Okay. เฮ้ยดูอดีตได้ด้วยโหดจังเราก็ตามร่องรอยไป Looks like he's concentrating really... I see. 4. A child? What's a child? I'm... Also, how did you... Oh, I don't mean see in the traditional sense. I would I can perceive the memories of ore. Huh? Perceive? So there's no... You mean you can put your hand มันก็เลยรู้ว่าหินก้อนไหนผ่านอะไรมาบ้างใช่ไหม boom, it... I've always sensed that ore contains memories. Sometimes it records events that occur in the surrounding... Amazing! So you can find out every... It depends on the ore. Some ores have astounding memories.
Others, like iron ore and white iron ore, core lapis and crystal memories are much stronger. They record more events and in greater detail. Stone seeing. Fascinating. A rare ability indeed. I'm glad I can be of assistance. Based on what I saw, I believe they followed this path. This will take us north, away from the mine. North. Another clue for Uncle Guy. Excuse me, sir. Are you one of the workers here? Ah, yes. You must be here about the disappearance. I don't know what happened. The weather was gloomy that day. The foreman left with a few men. I stayed behind with the other 4. After a while, I decided to take a break. Just to catch I ended up falling asleep in the shelter inside. When I woke up, there was no sight of them. I'd only just been... Maybe I'm next. So the men that were out working disappeared, with the only one left to tell the tale. Perhaps an accident occurred on site. What a scary and on-site accident. We should note that down too. We found some clues. Time to report back to Uncle Di. You're back. How are the investigations going? We found 3 clues in the vicinity. First, there are 4 missing pickaxes, yet everyday items are still in their place. This suggests that your men didn't leave of their own accord. Forced to? But who would kidnap miners? Who indeed? Second, there were 5 workers at the mine. One of them left. Those who kept working all disappeared. The one who left early emerged safe and sound. Now that you mention it, I recall Bravo saying that he took a break. Could someone have entered the site and simply walked away? This leads me to my third point. Mr. Kun-jun here made... A child? But there are no settlements here for... Unlikely as it sounds, that's our king. Where did they go? We believe that they followed the road north, away from the mine and toward the... North? Right. I'll rally my men and head in pursuit. You've been invaluable to the investigation, but leave the legwork to us. If we set off now and make haste, we might... Not so fast. The incident occurred 6 days ago, even if they set out on foot. You're right. New plan. I'll lead my search party over to the settlements. There are only a few settlements around here with lodging for the night. We'll go in the meantime, you could keep looking for clues. If we don't see each other, let's reconvene at Wangshu Inn tomorrow evening. Agreed. All right. Me and my men will get... So, they're gonna talk to the people over at the settlements while we keep investigating here. Correct. But there aren't any more clues at the mine. Shouldn't we go north? Wait. I believe... Huh? Oh yeah! Where's Kun-jun? Paimon bet... มันก็คงมีเงื่อนไขของการขึ้นเป็นเทพอะครับแต่ว่าผมไม่รู้เงื่อนไขนะว่ามันต้องมีอะไรบ้าง Kun-jun, what are you searching for? We're all... Apologies. I'm conducting a quick search for my own benefit. Dragonfall. Dragonfall is often used in forging. I'm sorry. I don't recall why I'm seeking it. I've been feeling extremely anxious. As if there's something I've forgotten to finish. Oh, Paimon knows that feeling. When you know you've forgotten something. I don't even know where to start with it. I've been aimlessly wandering. That day at the market, I overheard a conversation while I was... It sounded so familiar to me. As if whatever it was I had to do was linked to that stone. So, I decided to look for some. Perhaps if I can retrieve some, I'll remember what it is I have to do. I see. If I am able to during our endeavor, I will help you look for this stone. Really? Oh, thank you, Mr. Zhengli. You're too kind. Think nothing of it. Shouldn't we get going? Heading north from the chasm will เพ reach ราะว่าไปมันมี Lingzhu บอกมาว่า Pass. จงที่มันทำมาหา If กิน this is อะไร indeed หลั the งจาก path ที่มัน they ไม่ chose, เสก there will เงิน be เองนะเนี่ย traces. Great! Let's have a look.
อยู่บนนั้นปลาไปไหนวะเป็นที่ปรึกษาเหรอก็น่าจะดีนะดูรู้เยอะดิมันไม่กระจายเยอะเท่าที่ต้องการนะ Next on the agenda. Take this! The hunter becomes the hunted. อยู่ไหนวะThere's nothing wrong with reaping a reward every now and then. เป็นเควสที่วิธีพูดเดจาวูมากๆช่วยคนออกมาจากกรงแล้วก็แบบกำลังตามหาสมบัติอยู่แล้วก็โดนโจรจับมาอะไรอย่างเงี้ยThese must have been left by the miners. Let us make our way to the end of Lingju Pass. If there are no footprints there, it would suggest that the miners are still within the pass itself. ยังไม่ได้ปีนลืมไปเลยแต่หน้าตาไม่น่าจะปีนง่ายๆนะเดี๋ยวลองดูก่อนมันไม่ให้ฮะช่วงโค้งต้องสูงมากถึงจะบินลงมาได้นะครับถ้ามันปีนยากก็อย่างนี้แหละไม่ให้อีกโอ้ไม่ให้เลยฝั่งนั้นทำไงวะเนี่ยอีกคอจงรี่
ไม่เป็นไรได้คือได้ครับไปมีงานแวะกันก็ได้ Lightning flash! Hi. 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 เดี๋ยวมันกิ้งไปข้างล่างอีก Lightning flash! ปลาไม่โดนด้วยอ้าวไปข้างล่างจนได้โอเคตายนะแต่ไม่ได้ของอ๋ออยู่ข้างบนLightning flash! Bellowing thunder! Hmm. เอาทุกสิ่งลงไปข้างล่าง ช่างมันไม่ต้องเก็บหรอกไปเถอะไปเฮ้ยมีอีกเหรอ We're way behind schedule. ไม่ต้องสู้หรอกมั้งช่างมันเถอะเนาะไปทำเควสไป Access denied. Back off! Power that ended Haishan! For Rex Lapis. No touching. ทำเควสอยู่ครับแต่ยังไม่เสร็จนะ Lightning flash! Thunderclap! Freeze! Freeze! Eyes on me! Take this! Take this! Bellowing thunder! Let's dance. Hi. Hi. ไม่ค่อยกระจายเลยนะ เฮ้ยเข้าเควสเฉยวุ่นวายขนาดนี้มันก็ยังจะยืนคุยกัน ใช่นั่นรอยเท้า เพื่อโอ้ยโอ้ย If we follow their footprints, we should be able to find where they went. หายไปครึ่งหลอด
Ready, steady, go! ไอ้จงลี่ที่อยากฆ่าทุกคนให้ตาย To ashes! Go, Barber! We're way behind. เออเข้าเควสเฉยไม่ใช่เดี๋ยวเจอไอ้นู่นแล้วเข้าเควสอยู่นะโดนยิงชุดเดียวนี่ตายได้นะ We should inquire with anyone nearby. If the miners came through here, they may well have seen them. Hi there! Have you seen anyone dressed like a miner around here? A miner? What? Hello! Have you seen any miners nearby? Stop bothering me. Can't you see I'm Jeez! Whatever. You can't run! Well, you try. Don't be a killjoy! We've only just begun. Looks like I went too far. Huh, where have you been hiding? ใช่มันคิดจะฆ่าปิดปากเรา Hey there! Seen any miner? It must have been about 4 or 5 days ago. There were a few men who came. Yeah, that's it. 4 or 5 days ago. It appears that they were moving slower than we'd It was so strange. 4 big guys with lifeless expressions. It was like they were in some sort of trance. And This. I caught a glimpse. Blue hair, short. เฮ้ยผมสีเงินตัวเตี้ยมาก I think it was a ๆ บิน girl. ได้หรือเปล่าครับ She wasn't smiling. In fact, she looked very serious. And they took this road? Yes, they followed it straight from here. Let's go after them. ทำไมมันเจองานตลอดทางเลยวะไม่สู้ได้ไหมเนี่ยไม่สู้แล้วกันนะไปเลยนะเดี๋ยวกลายเป็นถึงจุดเควสแล้วไอ้พวกนี้ตามมากระทืบอีก More footprints. There's a person over there. Help! Please save me! Is that one of the people we're looking for? Oh, rest you first. Ask questions later. You haven't won yet. Blaze over. โดนเมื่อกี้เข้าไปทีเดียวถึงกับสุดบาบาร่ารู้สึกอยากจะยิงอัดหน้าใครสักคน Back off! Power that ended Python! Take this. Not. เฮ้ยเจ๊ Huh?
สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ Those monsters were so aggressive. They must have noticed me walking through. จะเรียกพักก็ไม่ได้ครับตีบอสก็น่าจะเหนื่อยอยู่นะวันนี้เนี่ย Thank you all for saving me. My name is Wanyu. I belong to Liyue Shengyu Hall. I head up our human culture and civilization research. Huh? You sure you're not a miner? A miner? Yeah, we're looking for a group of 4 strong fellas carrying mining equipment. I think I saw those people. Really? Yes. I set off from Nantianmen the day before yesterday, heading for Lingju Pass. About halfway, I was in a hurry. I didn't get a good look. I think that's all we needed. I hope it's useful to you. I'd better get going. There's a conference I need to attend. ถ้าแกพูดไออีกทีจะตบปากผมพูดไอทุกประโยคเลยเมื่อกี้เวลากดสคริปต์รัวๆแล้วแบบมีแต่ไอ Can we be absolutely sure that it was the men? A child with a group of adults. Sounds pretty close to Paimon. But... Hey, perhaps that rock over there can tell us more. ไปทำหน้าที่ไปนั่งคุยกับก้อนหินนะ Aha! Paimon nearly forgot. It looks promising. I'll do my best. แล้วเล่นลิงก็น่าจะได้เล่นเดวันนะนี่ Star Wars ยังเล่นไม่จบเลยเนี่ยIt's the same group, all right. They followed this Mr. Kunjun, your stone seeing is... I suppose it is an asset, though I rarely find a use for it. But praise... It's a good thing we brought our Kunjun compass along. We would have lost all sense of direction a long time ago. You think so? แล้วเล่นลิงอ่ะจริงๆตอนแรกไม่ได้กะว่าจะเล่นแต่ว่าเขาส่งมาให้ก็เลยเล่นนั่นแหละครับ It feels like we're cracking a criminal case. It's a lot of fun. Be that as it may, we would do well to keep our guards high. 4 fully grown men in a trance-like state, walking ceaselessly day and night, over hills and mountains. Oh, you're quite right, Mr. Zhangli. That's not all. Our scholar was attacked by Geovishap hatchlings, but we have encountered many clues along the way. The miners headed in the direction of Nantianmen the day before. Great! I left a mark in the vicinity just now. ก็ไม่เชิงยัดเยียดหรอกแต่ว่าไหนๆให้มาแล้วก็ซะหน่อยละกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นนานแค่ไหนเล่นจบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะลองเล่นละกันเห็นเพื่อนๆก็ดูจะสนใจอยู่บ้างนะครับเอลเดนลิงก็เดี๋ยวดูว่าเราเล่นแล้วเราชอบไหมแล้วก็โคออฟเนี่ยมันโคออฟได้แค่ไหนเพราะว่าอย่างตอน Dark Soul ระบบโคออฟก็ลูกเมียน้อยมากๆนะครับคือแบบมีไว้ให้รู้ว่าโคออฟได้อะแค่นั้นนะครับจะบอกว่าขนาดนั้นก็จริงๆก็เกินไปหน่อยคือ Dark Soul มันก็โคออฟได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนจะเป็นเกมที่น่าเอามาเล่นกับเพื่อนอะไม่ได้มองเลยเมื่อกี้ไปไหนอันหนึ่ง Perhaps whoever left these behind was also fulfilling a ผม contract. แค่รู้สึกว่าเกมตระกูลโซมันยากไปหน่อยสำหรับผมอะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นครับถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ก็เล่นจบทุกภาคนะ ไอ้3 ภาคที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่แบทบอลไม่ได้เล่นแล้วก็มีเดมอนโซไม่ได้เล่นนะครับมันถึงเวลาที่ต้องปีนแล้วสินะไปจริงๆเกมตระกูลโซก็เล่นกับเพื่อนก็สนุกดีแต่ว่ามันมีแค่ตีบอสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจำกัดพื้นที่ที่สามารถโคออฟได้ค่อนข้างเล็กครับ
คือระบบของ Dark Souls เวลาที่มันจะโคออปกันน่ะมันจะมีไอเทมที่เป็นเหมือนช็อคเอาไว้เขียนพื้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราเขียนพื้นมันก็จะเป็นเหมือนลายเซ็นที่แบบคนที่มองเห็นลายเซ็นนี้ก็จะสามารถชวนเจ้าของลายเซ็นเข้ามาในเวิลด์ของเราได้อะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันก็จะมีการจำกัดเขตว่าแบบเหมือนมันสร้างพื้นที่ไว้เป็นบล็อกๆครับก็ไม่สามารถออกนอกบล็อกตรงนี้ได้ถ้าหากว่าจะตีบอสก็คือทิ้งลายเซ็นเอาไว้หน้าห้องบอสอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าไปมัน200 เมตรเลยนะครับแต่ว่า Elden Ring มันมีความเป็น Open World อยู่ระดับหนึ่งก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะยังไง Over here on the ground! Is this one of the missing people? There's a basket lying here too. This must be one of the miners. ก็มันต้องเป็นดิสโทเปียเพราะว่าคนสร้างคนเดียวกันนะ คงมีความชอบกันแหละแล้วก็ทำอาร์ตสวยนะ Judging by his appearance. Should we wake him up? I can. Sounds like he's whispering something. เฮ้ยพวกแกเป็นพวกเล่นบิตคอยอย่างนั้นเหรอแต่ว่าตอนนี้มันติดดอยไปหมดแล้วนะ It seems that he thinks he still has work to do. ใช่ดิ้นรนขนาดนี้ไม่ปกติจริง Something's not right. There's a camp nearby. We should take him there and monitor his condition before deciding our next move. อย่าค้างใจไม่ดีเลยไม่เล่น Roblox ครับเผื่ออยากรู้ไม่เล่น Minecraft เนี่ยครับ How is he? He won't die, right? He's worked himself into a stupor. Thankfully, he's not in serious danger. Hyman heard him talking about digging for something. Did he dig himself into this state? It's certainly a possibility. It looks like there's something in his pocket. Are these? เพิ่งจะเคยเล่นเกนชินแล้วเกมค้างหมดนี่แหละเราค้าง2 รอบแล้วด้วยไม่รู้เพราะอะไรสวัสดีพี่คิวครับพี่คิวจะมาดูผมตีอึ่งอ่างใช่ไหมตีอึ่งอ่างแบบ Dark Soul I just witnessed the memories within these ore fragments. This ใช่ person ถ้าจะดู brought these Roblox ต้องไป fragments ช่อง out of the Almond Bun mine. นะครับ He's one of the 4 that we're searching for. How he เพิ่ง came จะ to ได้ be เจอกับ here พี่พล is เมื่อ what วัน we ก่อน need นะ to ดู understand. ซุบๆนิดหน่อยน่าจะทำงานหนัก So he was kidnapped and then abandoned here. ทีมนี้เลยครับที่ลงไม่มีโล่เนี่ยแหละครับ Need him? Why bring him all the way out here? Unless something happened. Something. Ugh. Hyman's had enough. Oh, wait a moment. Seeing these fragments has jogged my memory. What is it? Something for us? As I mentioned, before I met Uncle Dai, I was in a daze. After setting out with you on this case, it feels I was so happy when Uncle Dai enlisted you to help. I would never have managed to track down these clues by myself. These are some crystals that I bought from the market. Not any old crystals, mind you. This purity is extraordinarily rare. It's beautiful. Oh, and the colors changes. But of course, take it. ไม่เคยครับไม่เคยโดนแฮกไม่อยากเคยด้วยครับ And this one is for Mr. Sean. ดูวุ่นวาย Huh? Is something wrong? Not too. On the contrary. I just ตอนสู้ใน hadn't เนื้อเรื่อง anticipated ผมยัง receiving a gift during the current ผม circumstances. ยังไม่ซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่เล่นแบบเป็นบอสรายสัปดาห์อันนั้นน่าจะถือว่าของจริงนะก็ยังไม่รู้จะใช้จงลี่ไหมยังไม่ได้คิ Thank ด you. I will take good care of it. I'm pleased you like them. It's nice to be able to give a gift that others can appreciate. Oh, I see แฮก more ไปทำอะไร rocks up ก่อน there. You should all get some rest. I'm going to scan the แต่ surroundings. ส่วนใหญ่ก็เอาช่องไป Perhaps เพ there ราะ are ว่า more อยากได้ memories ช่อง to ที่มีคน uncover. ซับเยอะแหละแล้วก็เอาไปลงคอนเทนต์ตัวเองอะนะ You ที่เห็น sure แบบ like ช่องอื่น rocks, เขาโดน huh, กัน Kunjun? Ores are the crystals of the earth, the sediment of time. Get some rest and call me when you're ready to set off. I won't be far. Rest easy. I surveyed the area. There's no danger here. Oh, however, there is something I wanted to discuss with you. Huh? What's
What's with the seriousness all of a ถ้า sudden? ผมบอกว่าในช่องผมเนี่ยมีคลิปที่ผมตั้งส่วนตัวไว้เป็นพี่พลถอดเสื้อเต้นในปาร์ตี้จะมีคนอยากแฮกขึ้นมาไหม Traveler, แต่ไม่มีนะ พูดเล่นนะ Dragonfall mean anything to you? You mean the ore that Kunjun's looking for? Dragonfall is an incredibly rare ore used in forging. The majority of regular crystals are formed in high-temperature environments. Elemental reactions can produce material objects? Indeed they can. However, only a minority can survive for long periods of time. แหมพี่ซีมาอย่างไว Dragonfall first emerged in the midst of a great battle, thousands of years ago. Powerful, and yet they are crystal creations all the same. Few and far between, relatively unknown. Why is it then that a citizen of Leo จะต้องเก็บเอาไว้แบ็กเมล now ยังไงล่ะ wishes to strike upon ore ข้อมูล that นี่แหละ has คืออา long วุธ since vanished from the earth? Yeah, if he knows of its existence, surely he knows all of it's already been mined. Weird. Hyman doesn't get it. There are those in the mining trade who retain a keen interest in Dragonfall. But for someone like Mr. Kunjun, whose motive... Ulterior motives? Is he a villain? ไม่รู้เรื่องแบ็กลูมครับ A หมายถึงอะไร conclusion that is presently impossible to reach. We must watch and wait. Don't forget, rescuing those miners is the primary objective. As for anything else, sooner or later the tide... We're drawing closer to our goal. I believe we should continue to follow this when you're well rested. Call Mr. Kunjun over to us. We should ensure this miner is settled here at the camp. Once we've brought this matter to a close, we can return and attend to him. พี่พลถอดเสื้อเต้น .nft ซื้อขายได้เหรอภาพแบบนี้ อ๋อคิปิพาสต้าไม่ค่อยรู้หรอกครับ Lightning flash! พี่คิวเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นปะเห็นคนไทยชอบเล่นภาษาญี่ปุ่น Any กัน results, Mr. Kunjun? แต่ผมว่าเสียงภาษาอังกฤษก็ดีนะของจงลี่ There are many beautiful rocks here, but nothing out of the ordinary. I couldn't find any clues. Then again, the memories of ore can shift with the passage of time and the changing of the environment. Difficult to say. I feel that ore memories tend to be from the recent past. So there's never any ancient... Rocks endure, but as eons pass, their memories are erased. That makes sense. It isn't... Indeed. Let's keep going. ตัวที่รู้สึกว่าเสียงแปลกก็ล่าสุดก็มีนี่แหละคือที่รู้สึกว่าเสียงไม่ค่อยเข้านะที่บอกว่าเสียงไม่เข้านี่คือไม่เทียบกับเสียงภาษาอื่นด้วยนะแค่รู้สึกว่าแบบมันไม่เข้านะคือที่เสียงมันดูไม่เด็กนะครับดูยิงโดนไหมเนี่ยไม่โดนอ๋อผมว่าเสียงจงลี่โอเคถ้าหากว่าได้ดูการ์ตูนที่เป็นภาคภาษาอังกฤษอยู่บ้างครับก็จะเฉยๆผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเสียงภาคไม่ว่าจะเป็นเสียงภาคภาษาอะไรมันก็จะมีความไม่ธรรมชาติเลยนะเพราะว่ามันคือเสียงภาคครับอยู่ที่ว่าเราเคยชินกับเขาเรียกอะไรอ่ะจะเรียกว่าธรรมเนียมก็ไม่ใช่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าแต่ละภาษามันก็จะนั่นแหละมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของภาษานั้น Such an immense tree.
And there's so many mysterious-looking crystals up there, too. This ancient tree. Let's conduct separate investigations. I'll take that area. Perhaps... All right, then. Kunjun, can you see anything worth Well, there is this stone tablet here. Doesn't seem very interesting. Huh. It's worth a try, surely. Let me see. เฮ้ยมันแบบเข้ามาในหัว Hey, what's wrong? Just a bit lightheaded. It's past. มี Nothing ค to วาม worry ลับ about. Not. Whatever. Paimon's going to investigate over there. What if you don't try? You won't know. Oh. When has Paimon ever come up with a bad idea? Wait a minute. Paimon can fly. All of you, come here. Huh? Zhongli's voice came from... But quick, let's go see. Maybe he found another miner. This has been newly dug. It would appear our answer is up ahead. Is that a voice coming from the tunnel? Someone else go first. Compose yourselves. I will... There is an unusual มันมีความ presence ลับแหละ emanating from inside the tunnel. Prepare... The Witcher เล่นครับ ได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราว2 รอบมั้งส่วนที่เหลือจะเล่นแล้วแบบเล่นไม่จบอะเหมือนอยากเล่นก็กลับมาเล่นแล้วก็เล่นนิดหน่อยพอหายอยากก็เลิกอะไรอย่างนี้ เฮ้ยยังขุดกันอยู่เลย What are they digging for? I'm afraid that this whole tunnel is the fruit of their strenuous labor. Huh? That gate. Has it been there all along? Digging a tunnel to this ancient seal. Had they not been discovered, they would undoubtedly persevere to the gate. So behind the seal, there's... อ้าวหน้าที่มันคือขุดไม่ใช่หรอจะมาตีทำไมเลยเนี่ยนี่คือสกิลที่ไม่มีจริงถูกไหม What do we do? We can't hurt them. อ๋อผมสีน้ำเงินว่ะไม่ใช่ผมสีเงิน โฆษณาเกินจริงเป็นสกิลที่ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับนี่ไงเจอกันแล้วไหนๆมันก็ง่ายกว่าขอลองเทส What type of monster is this? Morax, you arrive at my doorstep of your own volition. Excellent. Taking revenge for stealing me away will be all the easier. So, the little girl is your power incarnate. But if you recall, Ishtar, this is not how we intended for events to transpire. Waste not your words. Your life is mine. ดูไม่ออกแฮะดูไม่ออกแฮะ Bellowing thunder. อ๋อ
เอาเป็นว่ามันใช้ขาไหนเราก็อย่าไปยืนใกล้ขานั้นแล้วกันถ้าส่วนใหญ่จะมากกว่า1ฮิตนะครับ Shifting sands know not the mountain's permanence. Lightning slash! No atonement for 1,000-year pain.มันไม่เดินออกจากกลางแมปหรอ I'll protect us. Crumble. Detestable. ทำไมโดนวะเมื่อกี้ไม่น่านะ The enraged earth will not absolve you. Let's dance. Shifting sands know not the mountain's permanence. Yeah. ขอลองเลยนะ Fisher. มีท่านั้นที่แอบดูยากหน่ Let อย the show begin. There is no atonement for 1,000-year pain. This is long overdue. I can fix. Ready, steady, Shifting go. sands know not the mountain's permanence. Fisher. To ashes! Is once not enough? You would forsake me again? If that is what you choose to believe, so be it. He who bears the weight of memory is destined to shoulder the burden of truth, as it ought to be. Oh no! Let's dance. Oh. Hi. เป็นวิธีโจมตีที่ผมแพ้ทางมากเลยไอ้ที่แบบง้างแล้วโจมตีช้าครับ แย่แล้วเราโดนมันทับออกมาโอเค There is no atonement
มาไกลแล้วพี่มาร์คก็ถึงไหนแล้วเห็นพี่มาร์คไลฟ์เหมือนกันแต่ผมไม่ว่างดูอยู่ข้างนอกตอนนั้น From rock to dust. Sooner or later. To take this! Crumble. มีท่ากระโดดเนี่ยหลบง่าย I'll protect ได้ท่าหนึ่งส่วนในพวกท่าแบบเอาหัวหม่งอย่างเงี้ยคือมันต้องจำให้ได้ว่าไอ้ที่มันกระทืบเท้าเนี่ยมันจะกระทืบจริงๆหรือว่ามันจะหัวหม่งอะนะ The enraged earth will not absolve you. เนี่ยพอดูไม่ออกแล้วก็ยากนะวิธีที่ง่ายสุดอาจจะเป็นการอยู่ข้างหลังไปเลยให้ได้รู้แล้วรู้รอด Bellowing thunder! Let the show begin. โดนอยู่ดีว่ะมันไม่ได้มาแต่หัวมาทั้งตัว Fisher. Power that ended Haishan! Be crushed. There is no atonement for 1,000 Morax. You think you can destroy me? You haven't won yet! โดนว่ะมองยากนะ Fisher. Go, Barbara, go! There is no atonement for 1,000-year pain. Come, experience an eon of suffering. Take this! From rock to dust. Sooner or เห็น later. เงยหน้าคิดว่ามีอะไร The enraged earth will not absolve you. ตอนท่าใหญ่เหมือนจะยกขาสองข้างแต่ก็มองไม่เห็นนะถ้ามันอยู่ฝั่งหนึ่งวุ่นวายจัง Lightning slash! I'll protect us. Cowardly insects. น่าจะยากจริงซะแล้วสิดูหลบยากนะครับหลายท่าเลย Fisher. พอมีท่าที่หลบยากมากกว่าหนึ่งท่าเราไม่มั่นใจเลยว่ะ There is no atonement
ถึงด้วยเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้ยืนกลางเป๊ะนะ Shifting sands know not the mountain's permanence. Eyes on me! ทำอะไรวะ The show begin. Face me! โดนว่ะทำไมโดนอ่ะ Crumble! Bellowing thunder. The enraged Lightning slash. will not absolve you! Ha! แย่แล้วสู้จบแล้วยังดูไม่ออกอยู่เลยอ่ะตายสะบัดหางหลบไม่ได้เหรอ Morax, years after you sealed me underground, you เฮ้ย return for the จริง second ๆแล้วแก time. อยากจะเป็นสาวน้อยอย่างนั้นเหรอ You should call it by its name, Ejdaha. Fate. Fate? Fate? So here lies the wisdom of the gods. Destroy all deemed redundant. Enlist tyrants to ravage the wilderness. เล่นที่ปูมันดู No. You have forgotten. That voice. Ejdaha. Huh? Kunjun? Morax. You're... Ejdaha. The very same. During the battle, you imbued us with your power. Yes. It was all I could manage. Forgive me for concealing the truth, traveler. บอกว่าพลังที่มันใช้มองก้อนหินได้มันไม่ใช่พลังของมนุษย์ธรรมดาใช่ไหม Upon reaching this tree, allow me to elaborate. I am not heaven and earth, yin and yang, opposing forces. So there are... No, it can't be. When the ตัว seal ฉันอีกคนหนึ่งยังไงล่ะ your power manifested in this world as a child. With this, that's when it occurred to you. The loosening of the seal constituted an opportunity to strike back. Kidnap. The audacity! Are you insane? If you truly are a part of me, how is it you find yourself standing on the side of the betrayer? I ใช่ไหม was พวกนายเข้าใจเราใช่ไหม awakened with the loosening of the seal. Too weak to reincarnate, but strong enough to possess a human body. I was barely conscious. I couldn't remember who I was. Only the past. I had sensed that something was amiss when you mentioned Dragonfall. Had your power been but a little stronger, ถ้าหากว่าผมอยากชนะบอสที่ผมตู้ไม่ได้โดยที่ตัวเองไม่มีของ Don't blame ผมก็แค่กลายเป็นพระเอกโชเนนที่ถามหาเพื่อนๆเท่านั้นแหละ changed beyond all recognition. Only it's been so long. A secret beyond all comprehension of youthful humanity. there would be no harm in it. The decision is yours. You haven't changed. Ejdaha was once a friend and ally of the GOR. ใช่มันคือพลังแห่งพวกพ้องยังไงล่ะพอพูดจบก็ยิงพลังแสงสีลุงนะ far exceeding that of mankind. The memories of rocks do not last long. Those memories that survive are rooted in powerful emotion. But erosion ground Ejdaha's consciousness into oblivion. Slowly, he forgot the face of his old friend, and his memories of defending Liyue Harbor disintegrated. แต่ใช้พลังแห่งแฟมิลี่ Now incomplete, พลังแห่งแฟมิลี่มันไม่แพ้หรอกนะ aggressive. What would you expect? It was humanity that attacked the ley lines that sustained me.
This much is true, which is why you attacked the chasm, why you waged war against Morax. In the beginning, in order to open up new territory and increase production, the citizens of Liyue came to the mountains to mine. Erosion made us even more savage. No matter how we struggled, we lost the ability to coexist with humanity. เพื่อนไม่วุบง่ายหรอกครับเวิร์ผมต่ำกว่าเขาทั้ง2 ขั้นถ้าเขาผ่านในเวิร์ตัวเองได้เขาคงไม่มาวุบแถวนี้หรอก Morax shared with us some of his power to prevent further erosion, but it was คนรอบ futile. ตัวผมไม่มีคนไหนต่ำกว่า15แล้วอะตอนนี้ AR นะของผมยัง40อยู่เลย2 ขั้นปะ3 ขั้นนะเวิร์ต่ำกว่า3 ขั้น And so, we became you. And from your will, I emerged. I am your final contract. Witness the promise between Ajdaha and Morax. No. I am the remnants of Ajdaha's benevolence, the echo of a contract set in stone. I harbor a willingness to go further. A will. No. This is I. พี่คิวยังอยู่รอดูผมตายอนาถใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็เหมือนตอนตีไอ้ซิโนล่าตายจัง Morax is not an insect. ใช่เป็นมังกรนะ A lord over insects is nothing but an insect in turn. You forgot yourself. Nobody held Morax in higher regard than you or I. That which you have forgotten, I hold here in my heart. All powers under heaven, rise and fall of land and sea. พูดอะไรวะ A star appears within the wild. เฮ้ย A sun เขาเล่นต่อเพลงกันเฉยเลย เวลาเล่นต่อเพลงมันจะแพ้ตรงที่มีคนคิดไม่ออกนี่แหละ What is this feeling? And all this? You are spent, and I will soon disappear. Before in the wilderness, snow falls on a spring day. In an instant, it will melt. No, that isn't true. Perhaps it isn't, but it คุยยาวเหลือเกิน an inevitable misfortune. แค่ตัวนี้แพ้มันต้องคุยยาวขนาดนี้ไหมเนี่ย More axe. The little girl vanished. Are you satisfied, Ajdaha? I had to make amends. Satisfaction had no part in it. So, Morax, you call yourself Zhongli these days? I do. Well, I'm afraid... As you please. I never did forget your gift of sight. I hardly lifted a finger. And yet, you could see. You wouldn't know the yearning of a blind dragon, searching for the sun. A pair of eyes. มันเป็นมังกรใต้ดินตาบอดอย่างนี้เหรอ To Ajdaha. This. I will remember this. Your power is nearly spent. คุยนานขนาดนี้ดีนะอยู่ในถ้ำถ้าอยู่ข้างนอกแล้วฟ้าผ่านะ Perceptive as always, my friend. Shall we get going, you and I? Surely the pressing matter is still that of the miners trapped outside the seal. Indeed. Hence the need to get going, to fix the damage left in your wake. หลังจากที่ผมผ่านในเรื่องตรงนี้ผมก็จะสามารถเล่นแต่เรื่องไหนก็ได้แล้วสิ Straight down to business as always. มีในเรื่องหลายตัวนะที่อยากดูอ่ะไม่ใช่จงลี่เลยจริงๆแล้ว แต่จงลี่มันมีบอสนะครับมันโดนบังคับว่าแบบกุญแจต้องมาทางนี้ก่อนนะในเรื่องของจีนก็ปลดแล้วนะครับอยากเล่นเหมือนกันอันนั้น Huh? How did we get here? We need to go back and check on the miners. So there you are. My men and I found your clues and followed them straight here. We found Mao in a tent at the campsite unconscious.
It seems he'll be okay. Huh? Young Kun, what is... นี่นายเป็นชาวไซย่าอย่างนั้นเหรอเนี่ย Nothing. Pay it no mind. Those 3 miners are over there, in that cave? What happened? They're exhausted, but not in danger. Don't ผม worry. ว่ามันคงยาวตั้งแต่ตีบอสแล้วแหละบอสตัวนี้คงไม่ผ่านง่ายๆนะครับดูจากมุกเซตเมื่อกี้ที่ Thank you, all of เล่นจนจบก็ยังดูไม่อ I อก better go and see how they're doing. So you're taking them back to Liyue Harbor? โหนี่เราจะต้องมาตายโชว์ให้คน200คนดูเลยเหรอเนี่ย That's right. เป็นจัง Can I come with you? No บอกเลย problem. ว่าตายยักษ์กว่าซิโนล่าแน่ๆเพราะว่าตอนเล่นซิโนล่าเรายัง Happy to assist เรายัง all รู้ว่าเรามองหา anyway. อะไรนะครับแต่ว่า I'll be back soon. ตู้ I need ตัว to นี้นี่ assess คือ their แบบ condition. มองยากมากอะ Kunjun, we should be calling you Ajdaha. Not I. Merely this body. เราต้องการเลือด Once I เลือดผมนี่แหละ the true owner will accompany the miners back to Liyue. Kunjun hails from a family of ผม famous ว่าตายเยอะแน่ ผมรู้ว่ามันมีเปลี่ยนธาตุมันมีแบบโดนโจมตีแล้วเลือดลดเรื่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยยากแน่ๆถ้ามองมุกเซตพื้นฐานยังไม่ออกนี่คือแบบงานนี้เหนื่อยแล้วนะ You always เต็มตัวเหนื่อย have a great admiration for blacksmiths. Curious how swords and daggers are blind, yet their creators see so much. Perhaps Ajdaha, I am no longer the Geo Archon. I can sense it. Today I am just an ordinary citizen of Liyue. Even you met such a fate. Let's get the difficult part out of the way. ก็พวกที่ทำโนดาเมจนั่นแหละเขาก็จะต้องเล่นซ้ำๆจนกว่าจะจำมุกเซตได้แต่ว่าของผมเพิ่งเห็นครั้งเดียว No matter. If that day ถ้าโดยพื้น comes ฐาน to แล้วมันยาก pass, มากๆ แล้วเรา Liyue ก็ must prepare ยัง himself ไม่รู้ to มุก face เซตมันก็จะ learning by dying ครับ มันก็ต้องสูตรนั้นแหละ How will Liyue fare without Rex Lapis? Even without a god above, this remains a nation of men. I was once their god. All life is shaped and then ground away by the endless flow of time. That's unimportant. Fate is ordained by heaven. You may live forever, doomed to a lonely existence. Yet even this is temporary. I do not pretend to match your rhetoric when it comes to the subject of a life long lived. Were it not so, you would have killed me long ago. And would not. You've brought a smile to my face. เฮ้ยนั่น When มัน all ต้น is ไม้ said ที่ยัง and ไม่ได้ตี done, a reunion between old friends is an That day in the chasm. A heart of stone is a heart nonetheless. But I am the god of contracts, and was for a time a god of the people of Liyue. You chose justice, but did not forsake your kindness. You came to me not as an assassin, and so I was willingly sealed away. The movements of the Earth Dragon can tremble the earth and shake the heavens. With your abilities, even at my foot. Hence, my inception. Do not forget that I was there with Liyue's founder. The face คื may อเขา have ถูกขัง changed, เพราะว่าเขาตัวใหญ่เกิน but ไป the อย่างเงี้ยเหรอ content of the contract remains intact. Old friend, god of contracts. Thank you, Ajdaha. My life is nigh on eternal. I will go on with the infinite flow of time. And you, Morax, you too will live. You're leaving? If it is fated, Morax, we will meet again. Yes. Don't be alarmed. He's only asleep. คือตอนที่ถูกผนึกคือเขาบ้าแล้วใช่ไหม That was so weird. It was like he... In fact, we have yet to meet the real Kunjun. He was. Centuries may have passed since then, but events from 1,000 years ago remain crystal clear in my... In our last tale, Rex Lapis เฮ้ย was นี่มัน walking alone เทรลเลอร์ in the นี่ mountains. He heard a remote voice, unlike any other,
coming from a crack in the earth. Most of the ancient geo life forms that live below Liyue are blind. เพราะว่าภาพที่ผมเอามาใช้เป็นหน้าปกซึ่งใส่ผิดเนี่ย The voice was จงรี่มันใส่ชุดนี้ตอนไหนวะ and song-like. Other times it was loud and thunderous. The Lord of Geo searched here and there before finally unearthing a strange stone from the bedrock. That's how Aishtaha was. I answered his wish and took him above ground. The Lord of Geo took pity on the rock spirit and carved it into a magnificent work of craftsmanship, a vivid representation of a dragon. I bestowed him with a pair of eyes to see the world and came to an agreement with him. With his fingers, he made 2 eyes, quicker than words could tell. Lightning flashed and thunder roared, and a living, breathing dragon soared into the clouds. I agreed to let him live among the people above ground, but if the day ever came when he brought ruin to order, he would once again be sealed in the dark. The dragon จงรี่ทำสิ่งที่ผมไม่เข้าใจแล้ววะ fighting campaigns alongside him in the 4 corners of the world. We have a saying to eulogize these events. The crash of a spear brought billowing dust. The mountains and waters made way at the sound. The sight of a dragon bestowed with a touch the promise of rainwater blessing the ground. ผมไม่เข้าใจการตัดสินใจของจงรี่ครั้งที่3แล้ววะแย่ละจงรี่มันเอาอีกแล้วนะคือถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยในเรื่องเมื่อกี้บอกว่าจงรี่มันเจาะหินลงไปแล้วเจอหินก้อนหนึ่งที่บอกว่าอยากมีชีวิตจงรี่ก็เลยคิดว่างั้นแกจงเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ซะเถอะนะใช่ไหม I tried to obstruct him, fighting him tooth and nail. แกสามารถเป็นอะไรก็ได้แต่ฉันเชื่อแกเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่สามารถสร้างหายนะกับโลกนี้ได้ I brought him down and sealed him underground. During that battle, Dragonfall was born. Aishtaha could sense the stone. Subconsciously, he wanted to use it to find me. Despite being the victor, I could not claim to be stronger than he, and in his heart, he still retained an ounce of goodwill towards me, towards Liyue, towards life above ground. He was willing to be sealed away, but as the erosion set in, he forgot. Even I cannot avoid it, but there is something I understand better than most. When the door opens, it is time. อันนี้ลองคิดเล่นๆนะถ้าหากว่าสุดท้ายอ่ะคือตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปแต่ละเมืองใช่ไหมเพื่อที่จะเจอกับเทพของแต่ละพลังธาตุสมมุติว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีคนที่สามารถเร่งการศึกก่อนได้แล้วเทพทุกตัวกลายเป็นศัตรูของเราหมดอ่ะน่ากลัวเหมือนกันนะ The greater the power, the greater the danger erosion may bring about. The millennia may come and go, but even a stone may tire. Personally sealing away an old friend. This is just one form of erosion I have endured. People abandon and surrender the things they love to pursue the right path. Perhaps this is the erosion imposed on me by the heavenly principles. ใช่ก็คิดว่ามันไปทางนั้นได้ครับก็เลยคิดขึ้นมาว่าแบบสุดท้ายตัวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะแบบมาในคือมันอาจจะไม่ได้มาในร่างที่เป็นตัวละครที่เราเล่นได้แบบนี้บางทีแบบจงลี่อาจจะมาในร่างของมอร์แล็กซ์เป็นมังกรมาให้สู้เลยหรือว่าผมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันเป็นอะไรได้เว้ยนั่นแหละมาเป็นบอสที่สู้อย่างนั้นเลยตามเนื้อเรื่องครับโหโคตรน่ากลัวเลยนะอันนี้คือเราพูดถึงสเกลพลังตามเนื้อเรื่องนะจะน่ากลัวมากนะ You still care a lot about Liyue. ถ้าแกแคร์ขนาดนั้นแกไม่ควรจะโยนนั่นลงไปในน้ำนะ Call it part of my duty. I must thank you both. ถึงตอนนั้นเศร้าเลยนะเวลาใครแบบชอบเวนติชอบเรเดนผมตีเรเดนไปแล้วช่างผมมันชอบจงลี่อย่างเงี้ยโหปวดใจเลยนะต้องสู้กันเองอ่ะ
แล้วบอกเลยว่าไอ้ค่ายนี้อ่ะมันเขียนเนื้อเรื่องอ่ะมันปวดตับมากเลยนะตอนไอ้ก่อนๆที่เขาเคยทำมาเนี่ย Oh? About what? Oh, yeah. Paimon nearly forgot. So, not long ago, we met a guy called Dane. He told us about Conria and the punishment of the gods. That's when we realized that those events were connected to the person we're searching for. Zhongli, you're a god. You've lived through thousands of years of history. I cannot say. บอกไม่ได้ว่ะ Why? You can't even give us a thread of information? I understand. But I must apologize. อ้าว This is my contract. ไปคุยกับใครเอาไว้ Another past grievance? Like the incident with Ejda? Too painful to talk about? It was signed before it all began. I have always honored the contract and kept my silence. สัญญานี้เกิดก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นแปลว่าตั้งแต่ก่อนจะเกิดเรื่องสมัยนู้นเลยนะ How can you be like that? You two are friends to me. I can assure it brings me no pleasure to disappoint you. But as the god of contracts, I cannot go back on my word. Would you be ready to find out? It appears your understanding of this world continues to grow. There are many events of ages past. Many เสร็จแล้วถ้าหากไว้ตัวพวกนี้มันกลายเป็นนั่นน่ะมันกลายเป็นโดนสึกก่อนใช่ไหมจนกลายเป็นบ้าไปหมดแล้วก็กลายเป็นศัตรูเราเนี่ยมันก็อาจจะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนตัวเมื่อกี้ก็ได้นะแล้วตัวฝ่ายดีก็อยู่กับเราแล้วกลายเป็นพลังโชเนนยิงแสงสีลุงโอ้โหโชเนนเลยว่ะ They have been eroded by time. Forgotten. ยิงแสงสีลุงก็ทุกคนก็แบบสลายร่างกลับมาเป็นตัวดี But you are capable of เราก็ finding จบ them เนื้อ and เรื่อง bringing them into the light. ช่วงแรกนะ Those who come to witness will witness. Those who are born to remember will remember. If you take the same road as that person, there may be more difficulties ahead. But as long as you firmly believe that you are on the right path, ถึงเวลาของเราแล้วหรือยังผมพร้อมจะโดนกระทืบแล้วครับใช่เป็นพลังแห่งการชำระล้างนะครับกลับมาเป็นตัวดีอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้อ้าวไม่ได้คุยโทษไว้ก่อนแล้วกันไว้ก่อนไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันหายไปเลยเดี๋ยวไว้ผมไปหาอ่านแล้วกันไปผมรู้ผมต้องตายยับโดนแน่โดนเยอะแน่ไม่มีธาตุไหนง่ายสำหรับครั้งแรกครับแล้วไม่มีโล่ออกมาเจ้าหมูอ้วน You dare overstep your mortal authority? เฮ้ยขัดใจแม่สกิลขัดใจแม่ยิงธรรมดาด้วยกันอยู่มาจริงจังแล้วนะ Be crushed. Take this! โดนว่ะแรงมากด้วย Come on, we can do it! ตามมาทำไมวะเป็นซ็อกเกอร์เหรอผมไม่รู้ตู้ถอยก่อนจำเสร็จไม่ได้เฮ้ยท่านี้เราจำได้1ท่าแหละ
โดนว่ะ I'll protect us. ตีแรงจังครับตีแรงจังครับ Don't know. ก็อุ่นใจระดับหนึ่งที่รู้ว่าตัวที่โดนแรงคือตัวที่ไม่ค่อยใส่ HP นะไม่ค่อยใส่เลือดแต่ว่าจะมี 2 ตัวที่โดนแล้วไม่เจ็บมากในตีเฮ้ยหลบได้เหรอเมื่อกี้ Back off. Shifting sands know not the mountain's permanence. ทำอะไรวะไม่รู้ถอยไว้ก่อนนะกลัว จุดที่ยากที่สุดคือจำมุกเซตไม่ได้นี่แหละจริงๆผมอยากเล่นแบบที่ไม่ต้องเอาเจมาก็ได้นะแต่ว่า Let the show ตอน begin. นี้ยังมองไม่เห็นว่าจะทำได้ยังไงเลยนะ Just a scratch. Fisher! โอ้ยโดนทั้ง2ฮิต Haven't won yet. พอฮิต1ไม่แม่นปุ๊บโดนฮิต2ด้วยนะครับ Let's dance. Hi. Huh. Face me! โดนแฮะ Hi. Huh. Huh. Hi. Huh. Hi. Hi. ค่อยๆเล่นนะใจเย็นๆเวลาอยู่ฝ่ายเรานะครับ Go, Barbara, go. Lightning slash. เกลียดไอ้ความดูไม่ออกว่ามันจะกระทืบหรือมันจะเอาหัวฟาดนี่แหละ เนี่ยเราก็พลาดทุกครั้ง ผมอาจจะต้องคิดไว้ก่อนว่า ถ้ามันทำท่านั้นคือมันจะเอาหัวกระแทกมากกว่าเหยียบพื้นนะ Focus. I'll protect us. Crumble! แปลว่าอะไรแกจะทำอะไร There is no atonement for 1,000-year pain! Today, you witness your reckoning! นี่ไงถึงแล้วจังหวะที่ถ้าไม่มีโล่แล้วจะชิบหายใช่ไหม Face me! นี่ไงผมก็จะติดดีบัฟไฟไหม้ถูกไหมเสียเลือดเรื่อย Let's dance. ๆนี่คือสิ่งที่อยากรู้ว่ามันฮิวทันไหม Hi. Hi. เอ๊ะเพลงนี้มันมี
มันมีจังหวะที่แอบคล้ายอีกเพลงที่เคยได้ยินแต่ดันจำไม่ได้ว่าเพลงไหนฮะ To ashes. I'll protect us. อีกแล้วผมก็คิดว่ามันจะกระทืบเท้า Go, Barbara, go! ติดมุม โอเคเฟส 2ไม่ใช่ปัญหาครับเรายังฮิวทันอยู่นะ Next on the agenda. Take this! Crumble.โอ้ยโดนเยอะ Did I miscalculate? All hail! เอาตัวที่ไม่ได้ปั้น อ่ะมันตกงานเลยไม่มีธนูแล้วอยู่ไกลขนาดนี้ You stand upon your tomb, though you know it not. Let the show begin. Experience an eon of suffering. ไกลจังขออยู่ใกล้หน่อยนะโดนใช่ไหมเนี่ย Don't worry. บาบาร่าจะตายเพิ่งเห็นแย่แล้ว Lightning slash. ทำไรเล่นไรเล่นไรบาบาร่าต้องรอดแล้วอ้าวกลับมาไฟแล้ววะเฮ้ยโดนด้วยเหรอโว้โว้ชิบหายแล้ว From rock to dust, sooner or later. Power that ended High Sean. บาบาร่าแบกทุกคนเดี๋ยวนี้ทำอะไรอีกแล้วทำอะไรอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยท่ามันกว้างไปเลยนะพลังแห่งบาบาร่าอีกแล้วบาบาร่าเอาเลือดคืน
Experience an eon of suffering. อันนี้ละ Let's dance. ขอเลือดคืนแบบฟรีๆขอเลือดคืนแบบฟรี Ready, steady, go. Yeah. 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 Lightning flash. From rock to dust. Yeah. Sooner or later. Yeah. Dust. ๆตกลงมาทำอะไรวะท่านี้ไม่เคยจำเลยคนไปโดนไม่มีธนูโอ้เกลียดท่านี้ผมสามารถ Will not absolve you. สู้เขาเจ๊เป็นแทงเจ๊ทำได้บาบาร่าแบกทุกคนบาบาร่าจะแบกทุกคนบาบาร่าจะต้องไม่เจ็บมันทำอะไรอยู่ด้วยแฮะไปเจ๊เป็นแทงเจ๊ต้องทนได้ Lightning flash. Thunderclap. Fisher. Let the show begin. From rock to dust. Sooner or later. โอ้3 ฮิตชนขอบไม่เห็นขอบเดี๋ยว Dust. ขอลองโล่ไม่ได้ไม่หมดฟาร์มเพิ่มนะทำไมตัวไม่เก็บไว้กันท่านี้มันใช้เฟรมหลบได้นี่หว่าโถต้องนอกระยะก็ได้นะครับ Eyes on me. Let's dance. เอาเลือดคืนบาบาร่าเพื่อเจ๊สู้เพื่อเจ๊ Experience an eon of suffering. ท่านี้สิดีอยู่ไม่ได้ไม่เป็นไรตัวเองมาไปไม่ถึงอีกติดไฟแดงทุกแยกเลยเว้ยเดี๋ยวนะ Take this. I'll protect us. มาเจ๊กลับมาแล้ว Just a scratch. Shifting sands know not the mountain's permanence. The enraged earth will not absolve you. Don't worry. Dust. จะตายตามๆกันไหนพักหลังแพรวๆจังเลยนะใช้ท่าเยอะจังเลยนะรีบเปลี่ยนกลับเลยกลัวตายท้ายเกมแบบนี้มันไม่ดีโอ้ยบาบาร่าตายแล้วจากชนะเห็นกลายเป็นจะแพ้ซะอย่างนั้นเดี๋ยวนะ
ทำไมหลบไม่ได้แย่แล้วมีปัญหาแล้วแย่แล้วตายคิดว่าจะชนะในครั้งเดียวตายต้องมอบแต่โดยดี Maybe I wasn't meant for this world. ไม่เหมือนที่คิดไว้โอ้เดี๋ยวเริ่มใหม่คือมาโผล่ในนี้เลยปะไม่เป็นไรผมกินอาหารก็ได้มีแบบว่าไม่ค่อยได้ทำเนี่ยเดี๋ยวผมขอจริงๆถ้าเล่นระวังหน่อยมันสู้ได้แหละเมื่อกี้อะน่าจะได้สนุกจริงๆหลังจากผมอัพเวิลด์รอบหน้านะครับก็ไม่มีเลือดมากกว่านี้นะคือผมทำให้มันบางเอาไว้แหละเพราะคิดว่าจะรักษาชีวิตมันได้ซึ่งดันทำไม่ได้ แย่จังเพราะงั้นอัพไปก็ไม่ได้อะไรนอกจากดาเมจเพิ่มนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขี้เกียจวิ่งออกอยู่ๆมันก็แบบใช้สกิลรัวๆเราก็เอ๊ะไปยังไงวะ You dare overstep your mortal authority? Lightning flash! Fisher! Let the show begin. หรือว่าจริงๆผมเล่นธาตุลมจะดีกว่าเพราะว่าธาตุลมผมปั้นเสร็จแล้วทาวเวลเลอร์ไฟฟ้าผมยังกลางทางอยู่เลยLet's dance. Oh. Don't know. เพราะช้าเหมือนจะหลบง่ายแต่เหมือนฮิตบ็อกมันใหญ่อะเหมือนมันบังคับว่าแบบเราต้องหลบทิศไหนถึงจะพ้นในฮิตที่2ของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมยังไม่รู้ว่าคือทิศไหนนะโอ้ยอย่าแกล้งบาบาร่าเดี๋ยวบาบาร่าตายอีกI'll protect us. There is no atonement for 1,000-year pain! Today, you witness your reckoning!
ใครตายก็ได้ที่ไม่ใช่บาบาร่าเหลือตัวเดียวมีโอกาสชนะเยอะกว่าเฮ้ยถูกล้อมไม่หมดแล้วเฮ้ยโดนว่ะแย่แล้วบาบาร่าถึงกับต้องเรียกเขาว่าเริ่มมารับดาเมจแทนคุณบาบาร่าตายนะครับอะไรแล้ววะไม่เป็นไรบาบาร่าทนได้บาบาร่าเสียเลือดไม่เยอะบาบาร่าทนได้แหละพูดงี้เดี๋ยวบาบาร่าก็ตายอีกเฮ้ยเวลาตีหางแล้วแกจะคันหางอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวนี้กันนะผมเข้าใจว่าเวลาที่เราโดนตาขึ้นมาบนตัวครับน่าจะเลือดลดเฉพาะตัวที่เราเล่นอยู่ตัวที่อยู่บนสนามนี่ถือว่าใจดีมากเลยนะเพราะว่าจริงๆเขาจะทำให้ตัวนั้นเลือดลดไปเรื่อยๆก็ได้แล้วแบบสแต็กได้4ตัวครบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าเขาไม่ทำเนี่ยYou stand upon your tomb, though you know it not. Come, experience an eon of suffering. ถึงเวลาของการฮิวขัดใจแม่ซะหน่อยเอาออกมาเล่นเดี๋ยวก็ตายเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวลืมตัวอีกอยากจะต้องคันหางถูกไหมแล้วถ้าเราตีหางอีกแกก็จะคันหางอีกถูกไหมทำอะไรวะไอ้นี่อีกแล้วถามทุกครั้งเลยว่าท่านี้ท่าอะไรไม่จำไม่ได้ทีวะเนี่ย
แย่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 4 ครั้งนะครับอยากจะต้องคันหางถูกไหมไม่ใช่ท่านี้ Bellowing thunder! I'll protect us. Fisher! เกือบไปแล้วทาวเวลเลอร์จะตายทุกตัวเลยแย่แล้วโอ้มาพลาดท่าเดิมที่แบบท่าเลยวะ แย่แล้วเดี๋ยวแทงExperience an eon of suffering. โดนว่ะไม่ใช่มันกดไปโดนอ๋อจำได้แล้วมันเหมือนเพลงนั่นโคโคโร่ของวัวคาร้อยจังหวะนั้นน่ะไม่ใช่เวลาจะคุยเรื่องนี้ไป Let's dance. From rock to dust. Sooner or later, the enraged earth will not absolve you. โอ้โหแล้วไม่มีโล่ไม่ใช่ใจมันเรียกร้องแต่ไม่ได้จะเอาออกมามือมันไปเองแค่พูดชื่อมือมันก็ไปเดี๋ยว I'll protect us. แย่แล้วแย่อีกแล้ว Lightning slash. ไม่ใช่กดไปโดน Fisher! Take this. Let the show begin. Cowardly insect! Lightning slash. ไม่โดนเลยป่ะเมื่อกี้ Ready, steady, go. Let's dance. ไม่ดีแล้ว Experience an eon of suffering. Go, Barbara, go. ขอฮิวก่อนฮิวสำคัญสุดจะได้ไม่ต้องมีรอบ3นะเอาตายแล้วโอ้มีคนตายรอบ3แล้วเด็ I'll protect us. ยังบาบาร่าเอากลับขึ้นมาไม่บาบาร่าห้ามตายเหมือนกันเอากลับขึ้นมา
แย่แล้วไม่มีอันติแล้วด้วย The mountain's permanence. To dust. The enraged earth will not absolve you. ใช่ไหมมันเหมือนนะคุยกับใครวะเดี๋ยวก่อนเล่นก่อนไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจบาบาร่าเอาทุกคนไม่ใช่ทุกคนเหลือแค่2 คนเอากลับขึ้นมาไม่มีดาเมจไหนแรงเกินการฮิวโดนซะงั้นฮิวอีกฮิวอีกขออีกอย่าดันไปหาไฟดิเกลียดความหลบไม่ได้หางเนี่ย Shifting sands know not the mountain's permanence. To dust. ไม่ลืมทำเรื่องไปรับดาเมจไปฮิวกลับขึ้นมาทำไมโดนวะเฮ้ยบาบาร่าอย่าพึ่งอย่ารีบบาบาร่าไม่ได้ถ้าจะใครจะตายตามมันน่าตายExperience an eon of suffering. จับขึ้นมาสุดท้ายแล้วพลังแห่งดวงว่ะอีซี่ไม่ต้องเดินเลยเว้ยนั่นไงมันเอาแล้วเปลี่ยนตัวก่อนขันหางเอาไหมขันหางไม่ใช่แล้วไม่ดีแล้ว From rock to dust. เอาปลาดาวกระจายที Let the show begin. เฮ้ยเดี๋ยวท่านี้อีกแล้วเดี๋ยวเพื่อความชัวร์อย่างน้อยตัวได้ฮิวแล้ว Bellowing thunder. ไม่ดีแล้วเล่นมาบาร่าไม่ได้แล้วมันไม่มีฮิวนะครับบาบาร่าทำหน้าที่พลาดช็อตนี้นี่เฮ้ยบาบาร่าสุดยอดบาบาร่า against the world ว่ะในที่สุดนี่คืออะไรยังไม่ได้ใช้นะไม่ได้ปั้นธาตุดินแต่ก็ต้องตีทุกวีคเนาะตัวพวกนี้เฟสชูหางนี่คือแบบคือถ้าหากว่าเจ๊เปิดยังอยู่นี่คือแบบจะโคตรสบายอ่ะเพราะว่าอันไหนที่หลบได้ก็ยืนหลบใช่ไหมอันไหนหลบไม่ได้ก็คือตั้งโล่ได้นะ
คนบอกเยอะมากเลยว่าโคมิน่าเล่นเพราะว่าโคมิมันเป็นเหมือนเวอร์ชันอัปเกรดของบาบาร่าใช่ไหมแต่ว่าเรากาชาได้จำกัดนะครับผมกดเข้ามายังไงวะเออเรามีกาชาที่เปิดได้จำกัดอะเราไม่ได้เติมเยอะแล้วก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบไม่ได้สะสมอะไรมามากนะเราก็เลยอยากจะเปิดตัวเท่ๆแหละก็เลยน่าจะไม่ได้เปิดฮิลเลอร์ครับอีกตัวหนึ่งที่อยากเล่นคือจีนที่แบบมาเพื่อสู้เลยอ่ะแล้วก็ฮิลด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจีนมันไม่เลนอัพไงได้ถ้าไรเดนออกไวเดี๋ยวจะไปเปิดโคโคมิแต่ผมรู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ยากคือตอนที่ผมสู้กับซิงโนล่าครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันยากมากใช่ไหมแต่ว่าพอเราผ่านจากอัพเวิลด์มาได้1 AR เรารู้สึกว่าซิงโนล่าไม่ยากแหละเราก็รู้สึกว่าไรเดนก็ไม่ยากแหละเพราะว่าเราสูงกว่าการอัพเวิลด์นิดหน่อยแต่อันนี้เนี่ยผมสูงกว่าการอัพเวิลด์ทั้ง2 ขั้นผมยังรู้สึกว่ามันยากอยู่เลยยังรู้สึกว่าแบบทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับเพราะงั้นถ้าหากว่าสู้กันอีกทีตอน 4-5 เนี่ยผมต้องพร้อมกว่านี้มากๆใช่มันยากเพราะไม่มีโล่แล้วผมก็ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นแหละแล้วผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้สู้แบบที่เอาตัวละครเดียวลงไปสู้แล้วสู้ได้ผมถึงได้ถามหาแบ็กซอร์อยู่เรื่อยเพราะว่าคือแบ็กซอร์มันฮิลไม่ทันหรอกแต่อย่างน้อยมีฮิลสักหน่อยหนึ่งก็ยังอุ่นใจกว่าถ้าฮิววางพื้นผมอาจจะไม่ชอบเพราะว่าตอนแรกก็มีอยู่พักหนึ่งที่คิดว่าจะไปเล่นชื่ออะไรนะดิโอนาหรืออะไรเนี่ยมันเป็นฮิววางพื้นผมก็เลยไม่เล่นเพราะว่าเวลาที่ตัวไหนเจ็บเราก็ไม่อยากจะออกมาวิ่งใช่ไหมแต่อันนี้มันบังคับว่าแบบต้องเอาตัวเจ็บมาลงสนามแล้วมันเสี่ยงถ้าหากว่าเลือดยังลดไม่เยอะผมก็ไม่อยากใช้อันติแต่ถ้าเลือดลดเยอะแล้วก็จะไม่อยากเอามาเล่นนั่นแหละใช่จีนนี่หวังไม่ได้เลยแค่คิดว่าอยากได้แค่นั้นแต่ว่าไม่เคยวางแผนว่าถ้าได้จีนมาแล้วจะจัดทีมยังไงแต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าถ้าหากว่าได้เรเดนเร็วจริงๆการเปิดกับโคมิก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าคนแนะนำเยอะมากก็ใช้เท่าที่มีก่อนครับผมอึดอัดเหมือนกันนะกับการที่แบบมีตัวเลือกน้อยในการจัดทีมแต่ว่ามันต้องรอเราเร่งไม่ได้เลยอีก13 วัน14 วันแหละ13 วัน21 ชั่วโมงนะครับอีก14 วันแหละถึงจะได้เปิดตู้หน้าระหว่างนี้ก็อดทนทำได้แค่อดทนจริงๆจนกว่าตู้ต่อไปจะมาอายากะคือผู้หญิงที่เหมือนตัว2 รอบถูกปะนะเดี๋ยวคนดูใหม่ก็จะงงเหมือนตัว2 รอบคืออะไรนะพูดถึงคัตซีนมันนะเหมือนตัว2 รอบแล้วถามว่าเต้นดีไหมนะครับมูฟเซตสวยถ้าโจมตีอะสวยก็อยากได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าหากว่ามีตัวอื่นที่อยากได้เหมือนกันมาติดกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เปิดอายากะเวส10 วันก็ยังทำไม่เสร็จพยายามอยู่แต่ว่ามันไม่รีบไงเวลามันเหลือตั้ง35นะครับอันนี้ขาดอันหนึ่งแล้วก็ต้องเก็บอันที่3แค่นั้นก็ครึ่งทางแล้วนะแต่ว่าอายากะเป็นหนึ่งในตัวที่อยากได้นะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ทีมหลักก็เลยจะไม่รีบมีความอยากจะสร้างทีมเวอร์จิลที่มีอายากะมีเคอร์ชิงใครคนวะลืมไอ้นายน้อยแล้วก็น่าจะใส่เรเดนเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวดูอีกที
คือตัวพวกนี้ต้องหลุดเลทเท่านั้นน่ะตู้มาคงไม่เปิดผมก็คงเก็บไปเรื่อยๆแหละคืออย่างที่บอกว่าคือผมเล่นเกมกาชาหลายเกมแล้วผมรู้สึกว่าดวงผมมันไม่ดีเลยผมก็เลยจะถือให้มันได้การันตีตลอดเพราะว่าเราไม่มั่นใจดวงเราแหละอายาโตะผมกับคือคือมันดูเก่งนะแต่ผมกลับไม่ชอบท่าตีมันว่ะอันนี้คือไม่เกี่ยวกับเพศเลยนะแค่รู้สึกว่าท่าตีอายากะถูกใจผมมากกว่าไอ้ท่าที่แบบกดคางแล้วชวิงนิดนึงอันนั้นน่ะเท่แต่พอเป็นอายาโตะแล้วผมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมอาจจะไม่ตรงเทสมั้งใช่ครับการันตีจริงๆคือ180แต่ผมไม่มีทางเก็บทันเพราะงั้นก็คงถือจะพยายามถือแน่ๆ90แล้วก็ถ้าไม่ใช่ตู้ที่อยากได้ก็จะพยายามไม่เปิดไอ้พวกตัวที่แบบได้มาแล้วยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไรเดนไม่ค่อยยกเว้นนะไรเดนเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกมนี้น่าเล่นสำหรับผมนะครับไรเดนมันเท่เดี๋ยวต้องดูสกิลโคโคมิอีกทีหนึ่งว่าจะชอบหรือเปล่าแต่คนแนะนำเยอะว่าโคโคมินี่คือแบบท็อปเทียเป็นแบบบาบาร่าอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงอย่างน้อยก็ต้องควรลองอย่างน้อยก็ต้องมีติดไอดีไว้ครับถ้าหากว่าคนแนะนำขนาดนั้นเพราะว่าบาบาร่านี่คือตรงกับที่ผมชอบสกิล E ฮิลได้เรื่อยๆสกิล Q ก็กดปุ๊บได้ทั้งตี้แบบตัวที่อยู่ข้างในก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าวันนี้หอมปากหอมคอนะแต่ว่าผิดคาดนิดหน่อยผมคิดว่าผมจะทุลักทุเลกว่านี้ในตอนตีในตอนตีอึ่งอ่างเนาะอ้อเนื้อเรื่องใช่ไหมเนื้อเรื่องที่ผมอยากเล่นจะมีจีนยิ่งผมมาเห็นความสามารถจริงผมยิ่งอยากได้ผมคิดว่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ตรงเทสผมที่สุดตรงยิ่งกว่าทาวเวลเลอร์คือถ้าสังเกตผมชอบทาวเวลเลอร์ธาตุลมถูกป่ะเพราะว่าหนึ่งแหละสกิลมันสวยมันผลักได้มันอะไรได้มันตีหมูได้แล้วผมก็อยากได้แบล็กซอร์เพื่อที่มันจะได้ฮิวตัวเองได้ซึ่งจริงๆแล้วจีนมันทำได้ทุกอย่างที่ผมต้องการอยู่แล้วเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ผมเห็นสกิลแล้วอยากได้นะเพราะงั้นในเรื่องจีนเนี่ยอยากเล่นแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นคำว่าเล่นด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับมียูล่าเป็นตัวหนึ่งที่ชอบดีไซน์แต่ยังไม่มั่นใจว่าเอามาเล่นจริงจะชอบไหมถึงแม้ว่ามันจะเป็นกายภาพที่น่าจะชอบก็เถอะแต่ว่ายังไม่ได้ลองจริงๆก็ไม่กล้าฟันธงก็เดี๋ยวรอดูในเรื่องตรงนี้ก็อยากเล่นตัดผู้ชายทิ้งไปก็อยากเล่นหลายตัวผมเลยมีความรู้สึกว่าตี้สองถ้าผมจะเล่นจริงๆผมอยากให้มีผมได้โรซาเลียและตัวหนึ่งที่น่าจะเล่นเป็นดาเมจหลักได้นะครับผมอยากได้เนี่ยยุนจินนะครับมาใช้แทนเจเปยว่าสกิลมันคล้ายกันฮิลเลอร์เนี่ยมี2คนอยู่แล้วคือบาบาร่ากับโคโคมิถูกมาถ้าได้ทั้งคู่ก็เปิด2ตีได้สบายมากธนูคนสุดท้ายจริงๆใครก็ได้ครับเรามีธนูค่อนข้างเหลือแหละฟิสก็ได้ฟิสก็มีอยู่แล้วเล่นฟิสก็ได้ที่2กับที่1ก็จะใกล้เคียงกันมากๆไม่ต้องฝึกเพิ่มเยอะหลังจากนั้นก็จะเป็นตีที่แบกแนวขึ้นมานะแต่ว่า2ตีแรกถ้าหากว่าจะไปเล่นแบบคือมันคงไม่ได้เก่งในอบิสนะเพราะว่าในอบิสเขามักจะเป็นแบบกดสกิลรัวๆเนาะเราก็ทำดาเมจให้ไวแต่ว่าผมก็อยากจะสร้างตีที่ผมเล่นแล้วผมชอบก็ตี2คงหน้าตาเหมือนตี1แต่ยังต้องดูอีกทีว่าจะรอดหรือเปล่าตอนเล่นเจ๊เปิดผมไม่ได้คิดเรื่องของการออฟฟิลขนาดนั้นครับผมแค่คิดว่ากด E ค้างแล้วบล็อกได้นิดหน่อยก็คือกำลังสนุกสำหรับผมมันไม่เหมือนตัวน้องแมวที่แบบ
ใส่โล่หรือว่าจงลี่ที่ใส่โล่ให้ตลอดเวลานะอันนั้นมันดูไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ถ้าได้จีนมาก็อาจจะไม่ใช้โรซาเลียอาจจะเอาจีนมาถือเป็นดาเมจหลักตี้ไปเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละจีนมันคาดหวังไม่ได้เนาะมันไม่มีเลทอัพใช่ไหมน่าเสียดายจังถ้ามีเลทอัพผมจะเปิดจีนอะผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปนะครับตั้งแต่ตีบอสเสร็จคนดูก็ลดลงอย่างพวกภาพนะครับหายไป 30-40 คนผู้นายสะใจกันแล้วละสิแต่เดี๋ยวตอนอัพเวิลด์นะครับเดี๋ยวจะมาสู้ใหม่แล้วดูว่าจะทุลักทุเลได้มากขนาดไหนนะครับเรารู้สึกว่าถ้าหากว่าอัพเวิลด์มาเมื่อกี้ไม่ผ่านแน่ไม่ผ่านแน่ถ้ามีของแค่นี้นะไม่ผ่านแน่บอสเปลี่ยนธาตุผมยังไม่กลัวเท่าไหร่คือบอสมันตีแรงก็จริงแต่อย่างที่บอกว่ามันตีเจเปยกับมาบาร่าที่ผมใส่ HP ไม่ค่อยเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในช็อตที่แบบกลัวว่าจะโดนดาเมจเรายังรู้ว่าเราจะต้องเอาใครมารับดาเมจถ้ามันยังไม่ตายนะAR ตอนนี้ 42 ป่ะ 42 ครับจะ 43 ละจริงถ้าหากว่าเจอธาตุน้ำแข็งก็คงจะต้องเปลี่ยนฮิลเลอร์เดี๋ยวต้องหาตัวสำรองที่เป็นแบบฮิลเลอร์แต่ว่าไม่ใช่ธาตุน้ำนะสักตัวหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่าใครก็คงจะมีแค่ผมตัวเลือกน้อยผมเปิดกาชาน้อยไงมาอีกแล้วตัวเลือกผมยังน้อยอยู่ก็จะมีแค่บาบาร่าแล้วก็โนเอลมันก็ได้แหละมันมีโล่แต่ก็อาจจะต้องอลุ่มอล่วยเพราะว่าในรอบที่เราเล่นเพื่อ challenge เราก็ challenge แต่ในรอบไหนที่อยากจะผ่านเร็วเราก็อยากจะผ่านเร็วนะก็อาจจะมีการใช้เกราะในรอบที่แบบคืออย่างน้อยจนกว่าจะถึงอัพเวิลด์ผมก็คงไม่ได้รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปถ้าจะใช้โนเอลก็คงเป็นอย่างนั้นก็เดี๋ยวปั้นโนเอลเพิ่มขึ้นมาก็ได้หมดแหละยูเลอร์มีให้เลือกแค่นี้ก็เดี๋ยวค่อยๆปั้นไปครับจริงๆผมก็อยากจะลงบอสรายสัปดาห์ให้มันครบทุกตัวทุกวีคแหละแต่ถ้าหากว่ามันจะมีตัวไหนที่แบบด้วยตัวที่มีตอนนี้มันตีไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็คงช่างมันก็คงช่วยไม่ได้คงไม่ฝืนขนาดนั้นแต่โนเอลคนบอกเยอะว่าจริงๆแล้วมันเก่งมากนะก็เดี๋ยวคงต้องปั้นเผื่อไว้นะอาจจะเป็นตัวละครธาตุดินตัวเดียวในตี้ตอนนี้ที่จะปั้นแหละเพราะตอนที่เล่นก็รู้อยู่ว่ามันเก่งแค่ตอนนั้นรู้สึกว่าเราไม่รู้จะวางไว้ส่วนไหนของทีมเนาะเพราะว่าเราชอบบาบาร่ามากกว่าในเรื่องของการฮิวนะไปดีกว่าครับคนดูลดลงไปอีก40หลังจากที่ผมพูดว่าหายไป40เมื่อกี้นี้นะครับตอนนี้ก็20:10 นาทีเนาะเป็นเวลาดีที่จะพักผ่อนเต็มตัวเข้านอนสำหรับหลายๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ